ding hi hiam? Inn pualam khawngah om kha, om kha hiam? Biakinn sungah hong lut ta uh, hun pek i pan nuam hiam? Amen. Halleluiah. Lungdam hang. Tukum kha li sung tawntung haksatna, buaina, natnasakte om lo hi lo in ah, tuate hong gawlsawm in, tu-in kha thak a nipi masate nuam takin a zang thei dingin, amah tawh biakpiakna neikhawm thei dingin ah Topa'n cidam ludamna thupha, hun nuam hun manpha hong ngahsak ahi Pa Pasian tungah a masa in lungdamna thu pulak masa hang. Eite hong ompih a, hong makaih in, a hoihna tawh hong zem in hong tuam ahi i Topa'n minthanna le pahtawina khempeuh tang tawntung ta hen. Hun apna nei ni. Vanglian Pa Pasian, Topa lungdam ung. Kilawm lopi na hoihna tawh hong zem in, nangma dikna tawh Topa nong kilawm sak a, Pa aw, na tungah lungdamna thu kong ko masa uh hi. Tuni-in ah Topa, kha thak a nipi masate sung Topa, nangmah tawh hun nuam zang thei ding Topa aw, hun pha nong pia a, biakpiakna tawh Topa nangmah hong makaih in, pahtawina lasak nadingte zong Topa, nangma min tawh kihanthawn nadingte zong Topa, na tate lungsim mitthate Topa nangmah muansak in la, thupha hong piaksak in. Hunte kipatna lai tawptak na Pasian tho, nangma deihna tawh hong makaih in aw ci-in, hih thute kong ngetna uh ciangin, muandan suandang nei lo na deihna Topa Jesu Khazih min suangin thu ngenin kong ki-ap uh hi. Kote biak vanglian Pa Pasian aw. Amen. Lai Siangtho simna kong nei ding a, tua khit ciang na worship team ten hun hong la ding hi. Den ciangin neihsa kaihkhop hunah President le Secretary te in ah neihsa hong kaihkhop sak ding ah i zuan ding sung ka kisa hi hang. Topa kammal simna nei pah ni. Lungdamna Johan 14:27. Note tungah keima neih bang lungnopna ka hong pia ding hi. Tua ka hong piak ding lungnopna pen leitung mite in a piak theih a kip lo lungnopnate pawl hi lo hi. Tua ahih manin lau kei unla zong lungkham kei un. Topa kammal i sim mah bangin Pa Pasian bek in hong piak theih khamuanna le lungnopna thupha, tuni a kikhawmte ahi zong, kikhawm thei lote ahi zongin ah mimal kim tungah Topa'n a thakin ah thupha hong pia kim ciat ta hen. Worship team te hun a pia pah ni. Halleluiah. I dam kim tek hiai. I vekpi in ah dingto in ah i giate khatvei a thakin ah noset hi in ah, nungkal sangin ah hong hoih zaw peuhmah ci kici pan dih ni guai. I Topa Jesu Khazih hangin ah ei pen ni khat khit ni khat a hoih tektek hi hang a, Jesu Khazih lim le mel a sun semsem dingte zong i hi hi. Amen. Amen. Tua manin ah a sun semsem dingte, amah tawh kikholh nuamsa semsem ding a, amah phatna sung nuamsa semsem ding a, amah a pahtawitawi dingte i hi hi. Tua manin ah i Topa hoihnate lungngai kawmin ah, i Topa bangzah takin a liatnate ngaihsun kawmin ah phatna nei khawm ziahziah ni maw. Khut beng ziahziah in ah i Topa in phatna nei khawm ni. Tunglam ka et toh leh van dumpi ka mu a, mualdawn meilung kaite van mong bang ka mu a, ahih hang ka mu nai lo, gen zo lo i tam a, hih thu ka ngaihsut ciang Topa bangzah na lian. Tua hi a, Topa aw kong phat hi, na hihna bangin kong phat hi. Na khempeuhte na khut sung lian. Hih leitung bangmah lo tungah a kaisak hi. Sunin ni zanin kha aksite tangsak hi. Amaute a hun zui-in kihei diamdiam uh a, hih thu ka ngaihsut ciang Topa bangzah na lian. Tua hi a, Topa hong phat ni, na hihna bangin hong phat ni. Na khempeuhte na khut sung, a panna le a tawpna, vanglian khut in leng, hih thu ka ngaihsut ciang Topa bangzah na lian. Vantung vannuai mun khempeuh ah nang a om hi. Tuipi thuk sung nangawn zong na hi zel hi. Na thu sungah khoisate damdam nong musak a, hih thu ka ngaihsut ciang Topa bangzah na lian. Tua hi a, Topa hong phat hi, na hihna bangin kong phat hi. Na khempeuhte na khut sung, a panna le a tawpna, vanglian khut in lenin, hih thu ka ngaihsut ciang Topa bangzah na lian. Tua hi a, Topa aw kong phat hi, na hihna bangin kong phat hi. Na khempeuhte na khut sung, a panna le a tawpna, vanglian khut in len, hih thu ka ngaihsut ciang Topa bangzah na lian. Ute naute, Topa i phat laitakin ah amah eite tawh hong omkhawm ngiat hi. Tua ahih manin ah khatvei i nuntaknate Topa khephung khatvei zuankhawm ding hi hang. I lungkhamna tuamtuamte ama khephungah zuanin ah i Topa eite tawh hong om hi. Eite laizang hong om bek tham lo, aman eite i lungkhamna khempeuh panin ah hong suaktasak nuam i Topa hi. Tua ahih manin ah Topa khephung khatvei zuankhawm in ah, hih munah Topa hong lawng in. Na vangliatnate hong musak in. Na hihna hong kilangsak in. Khatvei hong lawng kik in ah ci-in ah Topa mai khatvei zong in ah Topa va lawng ding hi hang. Upna tawh ama kiang zuan in ah amah pahtawina khatvei nei khawm ding hi. Hih munah Kha Siangtho hong kumsuk in. Hih munah Kha Siangtho aw hong lawng in. Hih munah Kha Siangtho na hong sem in. Hih munah na vangliatna hong lak aw. Hih munah dahna khitui hong nolsak in. Hih munah lungsim nopna hong guan in. Hih munah na thumanna hong lak in. Hih munah nong itna tawh hong tuam aw. Kha Siangtho aw, nang tawh lo in bangmah hih thei keng e. Kha Siangtho aw, nang tawh lo in bangmah piang thei keng e. Dam lo mite, hih munah dam lo mite hong damsak in. Ki-ap kawmin ah i Topa mai khatvei zong khawm ni. Hih munah thanem mite hong hatsak in. Hong hatsak nuam i Topa hi. Hih munah na thuneihna hong laksak in. Hih munah lamna Siangtho hong kumsuk hi. Hih munah Kha Siangtho hong lawng hi. Hih munah Topa na hong sem hi. Kha Siangtho na hong sem hi. Na vangliatna hong langsak hi. Hih munah na vangliatna hong lak aw. Hih munah dahna khitui hong nulsak hi. Lungsim kim mite nopna hong pia hi. Hih munah lungsim nopna hong guan hi. Hih munah na thumanna hong lak hi. Hih munah nong itna tawh hong tuam. Kha Siangtho, Kha Siangtho aw, nang tawh lo in bangmah hi thei kei, bangmah hi thei kei. Kha Siangtho aw, nang tawh lo in bangmah piang thei kei. Hih munah, hih munah dam lo mite hong damsak hi. Hih munah thanem mite hong hahsak hi. Hih munah na thuneihna hong langsak hi. Hong langsak hi. Hih munah lamna tawh hong hehpihsak aw. Kha Siangtho aw, nang tawh lo in bangmah hi thei Eite in kisak theihpih nading khat zong om kei. Topa phatna bek hi. Na thupha tawh hong phel ding. Lungzan damna ding. Topa, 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 hong ngai in, hong ngai in Topa, midangte kiang na bang mah in hong khek kei. Ka nuamna teng bulpi nangmah bek hi. Ka nuamna teng bulpi. Eite nuntakna sangin a manpha zaw Topa hong hehpihna hi. Itna sang pha zaw. Leitung vantung om kei Topa. Leitung vantung om lo kuamah. Nang sanga pha zaw. Nang sanga pha zaw. Topa, Topa, hong ngai in, hong ngai in Topa, midangte kiang na pan mah kei hong khek kei. Topa tungah i lunggulhna bangbang pulak ziahziah in ah Topa tawh kiho khawm ziahziah ni. Eite hong damsak nuam i Topa hi. Suahtakna hong pia nuam i Topa hi. Gualzawhna tawh hong ciahsak nuam den kei Topa hi. A hehpihna bukim hong telsak nuam i Topa hi. I lunggulhna bangbangin Topa mai-ah khat vei kiko khawm ziahziah ni. Halleluiah. Topa nangmah a thakin hong lunggulh pha ung ei Topa. Nidangte sangin ah Topa tuni-in nangmah tawh a nai zaw in ah Topa kong kong nuam zaw hi. Halleluiah. Topa nang in kote lungkhamna khempeuh Topa hong lakkhiatsak thei nangmah bek hi ci ei Topa. Halleluiah. Topa na min siangtho ka kong phat uh hi. Nangmah maipha mu nading nangmah phatna bek hi ei Topa kote a dingin. Ka hih theih Topa nangmah pahtawina bek hi. Ka updahnate panin ah Topa nangmah hong suaktasak in Topa. Oh, halleluiah Topa. Nang tungah lungdamnate hong ko ung Topa. Phatna khempeuh nangmah hong pia ung. Minthannate nangmah hong pia ung. Topa nang in kote nong it hi. It tawp lo itna tawh nong it manin Topa lungdam ung Topa. Minthanna khempeuh nangmah hong pia ung Topa. Oh, Jesu Kha Siangtho in na khempeuhte nangmah in nong piak khit manin lungdam ung Topa. Jesu Kha Siangtho in a gualzo pente nangmah in nong hisak na hih manin lungdam ung Topa. Jesu Kha Siangtho in Satan tungah a gualzote dingin ah Topa nangmah in hisak na hih manin ka lungdam hi Topa. Oh, halleluiah, minthanna pahtawina khempeuh nangmah hong pia kik ung. Nangmah kong phatnate uh ah Topa na min siangtho, nangmah mai-ah a siangtho namtui sak ta in. Jesu Khazih min tawh thungen kong ki-ap uh hi Topa Pasian. Amen. I tut kik ma in ah phatna khat vei nei khawm lai ni maw. Amen. A nasia mahmah in ah Topa in phatna nei khawm lai ding hi hang. Amen. Satan tungah a gualzote ahih manin ah, Jesu Khazih a gualzote ahih manin ah, awng ziahziah in ah, i hih theihna bangbang lam khawm ziahziah in Topa in phatna nei khawm ziahziah ding hi hang a. Tua khit tak ciangin ah khut beng ziahziah in ah i vekpi in ah tu zihziah ni maw. Amen. Amen. Hong gualzosak, eite a dingin ah i lampi hong honsak tua Jesu khat vei pahtawina khat vei awng ziahziah pawh ni kha ni thum. Halleluiah. Halleluiah. Gualzawhna hong pia i Topa minthanna ngah ta hen. Khut beng ziahziah ni. Topa phatphat ding hi hang, amen. Phat ding a kilawm pen Topa hi. Ei lai eite lampi hong tangsak i Topa hi. To Jesu in ka lampi hong tangsak hi, tangsak hi, tangsak hi. To Jesu in, to Jesu in, to Jesu in ka lampi hong tangsak hi. Hey, hey. To Jesu in ka lampi hong Amen. Satan lel zaw maw, kua lel zaw thei lo maw? Satan sak ding hi hang maw? Ei a gualzo dingte i hi a, Topa in ah gualzawhna khempeuh hong piaksa ahih manin ah, tuni in ah a gualzosa a Topa min phat i hihnate phawk in ah Topa tungah lungdam ko ziahziah ding hi hang. Tuni in kikhawm khempeuh Topa in thakin thupha hong pia ta hen. Pasian in hong kalsuanpih in kha li sung vilvel Topa in hong gualzawhpih ahih manin nakpi takin lungdam hang. Tuni in ah kha nga kha nipi masa penpen zangkhawm thei i hih manin ah lungdam phadiak lai hang cih zong pulak nuam hang e. Bek tham lo in ah tuni in maitang thak ci ni maw? In ei kiangah a khatveina hong kikhawm, hih biakinn ah a khatveina hong kikhawm pen, in a dangdang zong thei keng na, Siamah Tegel zin neih maw? Mel kilahna ci ni maw? In Siamah Manpi hong ding masa hen aw leh. Siamah Manpi, Cing Man Lian hi maw? Ok, tua ciang ah Siamah Nem. Ha? Khai a hi zaw maw? Aw, hi maw? Khai Za Nem hi na, man Khai a la zaw dan hi tuak hi maw? Ok. En, lungdam mahmah hang e, ZACC pawlpi in ah kong muak uh hi cih thu hong pulak nuam hang e maw? In ah Topa in ah thupha hong pia in ah amau cidam takin ah ei kiangah hong zin thei. In Kawlgam pan hi maw? In den ciangin ah amau a nih tuak un ah kigen leh amau nasep khawng ken gen leng gen khial kha leng hoih khol lo dia ciang maw? Den ciang amau i hun a ngah peuh tak ciangin ah kei ka tua hi ci ahi zong a maw? A ong lai ahi zong a, a ong nawn lo ahi zong a, ong kigen ding hi cih dan khawng i ven cin maw? En tua teng kimeisatna kimel lahna hi in cin. A dang om hia? A khatveina hong kikhawm. Pawlpi mi sung pana a khatveina kikhawmte zong om mah i mah tawh, Palamte pawl. Tukum ai ding bang mah tawh. In a khatveina hong kikhawm thei suak in ah lungdam huai maw? Amah zong off day ngah melmel lo hi in ah. En tuni hong kikhawm khempeuh nakpi takin lungdam hi cih thu pulak nuam hang e. Tua ciangin ah Pasian in thupha hong pia in ah kal li, kal li hi lo, kha li. Kha li sungah kal bangzah? Kal 10 le Tua sungah Pasian in thupha hong pia in ah, nunga i building mission te, khangno nupi lawmbawmte lungdamna kaikhopna khempeuhte tuni in ah a kipulak hi hang e. In kha li sunga i kikaikhopsa khangnote lungdamna lawmbawm ah 760 kingah, nupite lungdamna lawmbawm ah 1427 kingah, tua ciangin ah pawlpi mission a dingin ah 2451 kingah, building, biakinn a dingin ah 5257 kingah khinta hi. A diakdiakin ah building a ding pen tukum pen inn khat 1000 i ci hi in ah, in tua pen a pia zo pawlkhat om in, tua i piaksate a banzawh mah 1000 i cin dung leh i cin ciangah khawl ding hi lo maw? In 1000 tawh ngah vet lo ding. In i Topa building a dingah i piak zawh zahzah pia pia ding. Bang hang hiam cih leh ei kiangah biakinnte, hih biakinn bang tu laitak a lei ding leh million 40 bang man ding hi. Million 40, teng 40. Kawlpau leh teng 40. Tua hi ciangah ei piak 1000 pen a kiu khat ah bang hiam khat zong man nai lo cihna hi zaw kai ve. Tua hi ciangah en 1000 cing ta e, kei ka tavuan ci ta cih hi peuhmah lo. Topa dingin ah i sep zawh zahzah sem ding, mapang ding hi hang. Hih lai-ah a tu khempeuh tavuan nei hi hang cih zong a kipulak phapha hi hang e. Tua ciangin ah ZBCA khawmpi hong tun ciangah i kipanpih theih nadinga fund dinga sumpi dawnte zong 620 kingah khin hi cih zong, tua zong tua kha li ai teng maw? En tua teng a kizasak masa hi hang e. Tua manin ah Topa a dinga a sem a bawl khut le khete pawlpi mi a neu lianin ah Topa in ah thakin ah thupha hong pia ngiat ta hen. Pasian nasepna ah pen lungdam taka sep ding thupi ngiat hi. Piakkhiatnate zong lungdam taka piak ding. ka tavuan hi cih hi zaw lo inah, tavuan neihna sangin ah Topa tungah lungdamna tawh i piakkhiatna pen thupi zaw hi, Topa in ah thupi sa ni cih pen tuni inah gen phapha nuam ing ei. Tua ciangin ah tuni ah Pa Sing Suan Lang te in ah a sungnu maw, Nu Sung Lian, Pi Sung Lian suakta ve maw. Tuni inah sagawhna le thupha ngetna ci-in ah a sungnu tungah thupha ngetna ankuang nitak ciangin ah umkhawm dingin ah pawlpi bup hong sam hi. Tua manin ah kikhop man ciangin pai pah ding. Tua hi pah lel maw, pai pah ding. En pawlpi mawtaw zong a pai dingin ah kigingkhol in ah, en tua dingin ah, en tua paisuak dingin ah tua lungdam kohna, thupha ngetnate pawlpi min tawh makaih khit ciangin ah nitak an ne a, tua khit ciangin ah a ciah nuamte ciah, a om nuam lai ding om thei ding hi cih, tua a kizasak hi hang ei maw. En pawlpi bup in ah hong sam ahih manin ah kuamah peuh hanciam a pai dingin ah tuni inah hong zasak hing. Tua khit ciangin ah nitak nai 7 le nai 8 kikal ah khawmpi, ZBCA khawmpi a zin, a pai ding khempeuh le a pai sawm khempeuh le a pai sawm lote zong la sin ding ko in ah. A pai sawm lote zong a hun ciangah hong sin, hong pai nuam leu cian maw, nawngkai mahmah ding ciangah a vek a pai ding. La sin a pai ding cih tua pen a kipulak hi hang ei. Nai 7 in ah ko in ah, tua la sin ding hi hang cih tua nung nipi a i zaksaksa, a kizaksak beh hi hang cih pen pulak hang ei. Tua ciangin ah mai nipi pen bang ni ei ta? Nute ni. A ta nute ni bel hi lo ei ve. Nu ni hi zaw maw. Mother's Day cih pen amah, a Mang lai-ah pen nute hi lo zaw in ah nu ni cihna hi zaw in ah. En bel ei lai tawh nu teng khempeuh huam nuam ei ciang nute ni ci-in ah. En tua i gen in ah nu ni hi lo zaw in ah nute phawkna tawh Pasian phatna ni i hihsak ding thupi maw. Nute ni cih pen nute na khat ding pahtawi ding cih hi lo zaw in ah Pasian in hih banga nu hoih hong pia pen Topa lungdam sing e ci-a Topa mai-ah biakpiakna a lui dingte hi zaw hi a. Nute va phatphat ding hih lai pan a ka nu hoih lua cih gen ding hi lo zaw in ah Pasian aw hih banga nu hoih hong pia ci-a Pasian a phat hi zaw i cih, ahihna zong tu-in ah a kiphawksak phapha hi hang. Tua manin ah mai nipi nute phawkna tawh Pasian biakna lui ding manin ah, nute pahtawina a pia nuamte zong kipia thei. En, khat kia piak ding ahih leh bel ei le ei piak ding hi au lel maw. Pawlpi sungah nute i piak nop leh hih tengah tawi ding ah tua pen ban piak ding hi cih zong tua zong kizasak hang ei. Amah pawlpi nasep cih pen a tangzaipi a sem ahih ciangin ah, en, nang nu ading na piak ding bel inn ah na pia au le cin lemlel. Tua lo hi a, nute khempeuh pahtawi nuam a cihte khempeuh in ah, en, pahtawina kipia thei hi cih zong, tua zong a kigen khawm hi lai hang ei. Tua ciangin ah, den a nute pahtawina tawh Pasian min phatna a nei nuamte zong hanciam ding. En group song ahi zongin ah, nupite zong, nupiten zong a nute uh pahtawina tawh hong lam leuleu le hi lo diam a tawh. En tua khawng, en papiten zong a nute pahtawina tawh, khangnoten zong pahtawina tawh, nasia takin ah mai nipi ah zang ding hi hang cih, en tua pulak nuam hang ei. Tua manin ah mai kal Lai Siangtho ding pen Paunak 31na maw. En tua pen, pawlpi bup in ah i sim ding, tua zong a kizasak phapha hi hang cih, hong pulak hi ing ei. En tua ciangin ah mai nipi pen, mai kal sungah i home cell dingte hong zasak ning in ah, Galilee veng, Tukwila SeaTac, Buren veng ah pen Pa Thang Lawm Angte inn hi ding. Tua ciangin ah, Bethel veng, Kent, Des Moines. Tua ciangin ah bang ai ta, Auburn, Renton veng teng khempeuh pen, Pa Khai Sian Khaite nusuakte inn ah hi ding hi. Tua ciangin ah Sani pawlpi thunget pen Pa Zam Khupte inn ah hi ding hi cih tua teng a kiphawksak, a kizasak hi hang. Tua manin ah i gen gelzel mah bangin ah home cell pen na tenna veng tawh kizui a nang tavuan hi, na pai ding. Theih lohna khat nungkal a pen kitelkhial cih kha a om ngel in ah, na tel kei uh leh kei kiang hong dong leu cin, ken tel mahmah kei ciangah hong gen khial het lo ding hi cih zong, a kipulak phapha hi hang ei maw. En tua a kiza a, a tel lo ahi zongin, a za kha lo a, a thei kha lo om leh zong, tua pen, kei kiangah hong dong thei hi uh teh, ahih kei leh upate khat peuhpeuh a kiangah zong kidong thei hi cih zong, pulak nuam hang ei. En tua teng a kizasak hi ni in ah, Tua ciangin ah, den ciangin ah sumpi don ciangin ah, i phawk pah ding ah sumpi dongte in ah nih vei dong ding, a masa ah zong hia siamahte sunsiah tun nading, tua zong na kiging pah un cih gen nuam ing ei maw. A masa hong dong pen, sumpi hong don masak pen, i sumpite, sehsuahte, building a ding na piak dingte, mission a ding na piak ding khempeuh a masa hong kidonna hi ding ah, a nihna hong pai tak ciangin ah siamahte sunsiah inn ah zong kisam zo lo ding. Tua ciangah inn ah sai ah zong vak zo lo ding i hi ciangah maw. Tua ciangah niangtui hai khat man ahi zongin ah no i hi theih zahzah. Siamah nih pha i ciangah nih ai suak ve maw. Tua pen i khiat ding, sunsiah tun ding. Tua zong a kizasak khol hi hang cih pulak nuam ing ei. Khai leh, May kha sungah suak teng hong ding dih vo leh. May kha sungah suak om lo maw? Om mah nu cia. May kha sungah suak teng hong ding un la. Siamah nu in ah thungetna hong neihsak ding hi. Tua khit ciangin ah Sunday school te ding zong thungetna aman hong nei suaksak ding hi cih zong gen ing ei. May kha suak teng ding vo leh. Suangni hong muaksak Topa tungah lungdam ko masa hang mate. Ei i suana mun, i suana munah i op kei hangin ah Topa in ah hih munah suanite kum khat kum hong rawnsakna pen Topa thupha hi cih zong masa in ah hong gen nuam mate. Lai Siangtho sungah zong Job in ah a tate suahni sungah Topa a phawk nadingin ah amah in ah ngensak mate. Tua ahih manin ah Topa i phawk nading le hong piangsak i nu i pate i phawk nadingin ah, tua ciangin ah lungdam i ko theih nading tua Topa tungah lungdam ko ve ni in ah, tua ciangin zong non zong Topa tungah lungdam na ko inla, hih panin ah lungdam kona ken hong nei ning mate. I vekpi in ah lungdam kona nei ding ne. Topa Pasian lungdam ung, tuni in ka omna mun ka gam ka lei ka hih kei uh hangin nangmah in ah hih sungah America gamah nong puak a, nangmah in Topa kum khat hi kum khat nong cing nong kem a, lemthei vaihtheihna sihtheihna ahi zongin, thusia le siate tawh ahi zongin, natna satnate tawh ahi zongin, Topa ka tuah kha uh hangin ah damna nong piak a, tuni in ah suanite Topa hong muaksakna, nong muaksaknate tua lungdam kong ko hi. A diadia in tuni in ah na mai-ah dingin suani a dingin ah Topa Pasian lungdam a ko ding na tate Jesu min tawh thupha ka pia ngiat uh hi. Kha Siangtho Pasian nangmah in ah thupha hong pia inla, a diakdiak Topa Pasian, nangmah Topa a siam ka Pasian, nangmah tua lungdam ko henla, Topa Pasian, Topa a pianna ahi nu le pate tungah lungdam ko thei a, Topa Pasian tuate in ah nangmah hehpihna ahihna lam phawk in ah nangmah tungah lungdam a ko thei tawntung nadingin ah Pasian nangmah in ah tate thupha hong piaksak in. Thamlo beh Topa Pasian, cidamna, khansauna, lungnopnate a kipanin ah mavanna, gualzawhna, daupainate zong Topa nangmah hong pia thuah inla, a diakdiak Topa na tate nuntakna ah nangmah hong thupisak, nangmah hong liansak, na khempeuh Topa nangmah mah Topa hong bel tintan in ah nangmah tawh kalsuanna gualzawhna a ngah nadingin ah a thakin ah a nuntaknate uh Topa Kha Siangtho Pasian in ah hong thaksuaksak inla thupha hong pia ta in. Topa Pasian lungdam ung e Topa, na tate Topa hih munah hong pai zo lo, suahni a muakte zong om ding, om kha ding a, tuate zong Topa nangmah in ah thupha hong piaksak inla, o Topa nangmah hong phawk a, a pianna nu le pate phawk a, nangmah tua lungdam ko ding, nangmah hong mangngilh loh nadingin ah a thakin ah thupha nong piak dingin lungdam ko in Topa Jesu min suangin thupha pia in nangmah khut kuamawn sungah hih thute kong ngen khawm hi a vanglian ka Pasian. Amen. A gei-ate na happy birthday hong na cisak uh maw? Happy birthday. Sunday school te, Sunday school te hong ding uh leh thungen ni maw? Sunday school i pai ma in ah Topa kiangah thungenna, ki-apna nei ni maw? Thungen ni leh, Topa Pasian, na sisan le na nuntakna tawh Topa na lei-a na phuh hih ZACC pawlpi khangthakte adingin ah thupha nong piak a Topa nangmah thu le late Topa sinna ahi Sunday school ah Topa nangmah in na tate nong khazel a, Topa Pasian makaih a, Topa a hilh sia siamahte zong thupha nong piaksak banah, na tate Topa Pasian mailamah hih pawlpi a dom ding, na thuman lampi tawh Topa a kalsuanpih ding a dom ding le Topa a makaih dingte Topa nangmah hong suaksak inla, Sunday school panin ah nangmah Pasian hong thei henla, nangmah thuman thudikte Topa hong musak henla, nangmah hong it a, nangmah thu mangngiatin, Topa Pasian nu le pate thu mangngiatin, siasiate thu mangngiat a, Pasian nangmah sungah kha lamah picinna tawh hong khangsak inla thupha nong piak ding le Topa Pasian a nuntaknate ah Topa, nangmah Pasian ah Topa a minthangsakte le Pasian aw Topa, minam Topa Pasian aw adingin ah muan le suante, nu le pa awte adingin ah muan le suante ahi dong ciangin ah na tate thupha hong pia inla, a sinna nangmah thu le late khempeuh in ah a nuntakpih ngiat ding le Pa Pasian a khemai a meivah bangin ah lampi a lak nadingin ah thupha nong hisak dingin Topa Jesu min tawh na tate nuntakna a thakin nangma khut kawm hong sawh apin thu kong ngen uh hi a vanglian ka Pasian. Amen. Lungdam ei le, Sunday school te pai ni le maw. Lungdam hang. Siamtak manin na lang makai worship team te ahi zongin, maithak muakna hong neihsak a, maihun gelna hong zasak ahi siapa ahi zongin ah, naute thupha hong piaksak sianute tungah lungdamna lianpi pulak hang. Topa'n hong khantosak henla, amaute nuntakna hong zatsak semsem ta hen. Khai le neihsa tawh biakpiakna lamah pai ding hi hang. Tua ma deuh in ah lungdam thukohna kong nei nuam a, pawlpi sungah Topa'n hong makaih in ah, thusia lasia hong kizasak lo, thunawngkai hong kizasak lo in ah, hih bangin ah hun nuam hun pha hong ngahsak i Topa tungah lungdamna thu pulak hang. Pa Pasian in ah hun sia kawmkal ah pawlpi hong itin hong vei in ah, a mi siangthote, a mi dikte hih bangin ah lengla hong dosak ahi Pa Pasian tungah lungdamna thu i pulak hi. Eite kiang kihel ahi sianu siamahte tungah zong lungdamna thu pulak hang. A tuntunna uh ah, a kalsuan mabante ah zong Topa'n tonpih henla, Topa'n ah cidam ludamna thupha a mukkamte uh Topa'n hong zatsak semsem ta hen, ci-in ah deihsakna i pulak hi. Khai le sumpi kaikhawm dingte hong pai vua leh. Sumpi kaikhop hun sungin ah siampi le lawm in ah Pasian min phatna la hong sa ding uh hi. Siapa'n apna hong neihsak ding a, kei ka hih leh tua ciang hong ding ning in. Tua khit ciangin ah siapa in ah Mizote pau dan le semsem damdam cih dan ah man hong hawmto diamdiam ding hi, ci-in ah siapa ap kik hi hang. Sumpi pen a kizom in ah nih vei kidong ding hi, ci-in ah dena siapa hong zaksak mah banah. Lai Siangtho simna hong nei masa ning. Ahi hangin kote in hih bangin utna tawh kong piak nadingun kei kua hi a, ka mite bang ahi hiam? Bang hang hiam cih leh na khempeuh nang kiang pan hong pai hi a, nangma a mah nang tungah a hong pia ka hi uh hi. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Amen. I sumpite i khut sungah hum in ah Topa kiang apna nei ni. Topa Pasian, nuam ung ei, tuni khang a kha nipi masa penpen nong muaksak a ka lung uh dam hi. Ka nuntaknate thupha tawh nong tuam a, Topa, tuni biakpiaknate lui thei dingin ka nuntaknate uh teng nong kawm a, cidamnate nong pia a, biakinn sung nong tutpih ka nuam uh a, bek tham loin lungsim pumpi bek tham loin nong piaksa thupha, Topa, sepna bawlnate panin ah ka san uh, Topa Pasian, nong piak thuphate sung panin lungdamna tawh nangmah kiangah kong paipih uh sehsuahte ahi zongin, Topa, lungdamna lawmbawm a tuamtuam ahi, building ading ahi zongin, mission ading ahi zongin, Topa Pasian, kong piakkhiatna khempeuh na minthan nadingin ah thupha hong hisak ngiat ta in. Tua mah bangin ah Topa, a piakhia na tate tungah zong na kamciam om mah bangin, aw, na vantung kawngkhakte hongin na thuphate, Topa, hong sungsuk a, a tahtah a henhen in ah Topa na thuphate sangin nangmah tungah lungdam a ko zo semsem na tate hong suaksak ta in. Topa Jesu min suangin na khut sungah kong ap uh hi, vanglian Topa Pasian. Amen. Ai, siampi le tuangpu khutbetna tawh muak ziahziah ni. Hello. Nakpi tak lungdam maw, kei zong tuni tuangpu tawh Pasian min phatna dingin hun khat vei ngah ka ciang ka lungdam mahmah in ah, kei zong teci pang kawm lai in ah lungdam ka ko nopna khat om maw, gen kei leng kei le kei kisuang kei ning in ah, na pen i lungdam i ko thei ding a thupi na, nidang khong hi le zong a neu khat, neu no khat piang ciang zong lungdam ko zel hi ciang a cin, nungkal a zong ka lungdam no ko nop khat pen, hi dan ka kigen ciang a pen a kisual, bang a le, Zopa a kisual lai lo, a kipia hi lo, a kibang, kisial hi lo. Tua dan hi lo, hi lo zaw in ah, ka lungdam kohna pen ka galkap vai tawh khat kisai, a kisai khat in ah, nung deuh a tu April kha suak ve maw, nung deuh a i promotion khat ngah le lo in ah, sergeant piang le lo in ah, tua pen nakpi tak ka lungdam in ah, tua zong kei nuai a omte kiangah zong ka gen in ah, kei nuai ka cih ciang a, galkap a bel ei section tam ci mah ni maw, tuangte maw section a tatat om in ah, kei nuai zong mi pawlkhat om in ah, tua pen ka pa zong sam ka ve, hong kiphin ding lai a, ken bel ei man thupi sak le thupi ciang a ci den kei ka ngaihsutna pen thupi sak khat pen en thupi sak leng thupi ziau ve cin ka lak det kei ciang a, a thupi lo hi lo in ah, thupi mahmah khat mah cia ci ka pa zong sam kei in ah, pinsak mah tua zong ka lungdam mahmah in lungdam ko lo ding hi cin ah, ka gen bel pen bang a dang hi lo in ah, tua ka lawmte, hi, ka naupangte ciang kei kum zong tam zaw in ah, lungdam ko e, ken tangthu khat hong gen ning ci, tangthu hi bel hi kei, kei thu hi in ah, kei tuma kum 4, mai kha tu kha hi le pen, mai kha ciang le kei kum 4 hi ta hi, hi Marine military sung ka tung kum 4, tua unit kum 4 hi ta hi ken ci a. In kang tung cil a, ko a pen tua lai pen private ci leng, private first class, kei tua pen kei PFC lai ing in, kei tua khong a, i galkap kilut cil lai ciang a, tom khat i sin song zong ki motivate pian em aw, ki motivate pian in ah, oh, sorry. Tua pen bang ci ding hi a, kei hi kum 5, kum 6 sung bang ka ciang a, khangto ci ciang a, rank kah to ding hi ciang a, to ding ci ciang a, keima ka lamen a, ka lawmpa tawh thu kigen in ah, ka kigen laitak a, ka lawmpa ka ciang kei tawh ka rank kibang in ah, ei sawt lo a, kum 1 kum 2 ciang a, khang ni hi dan a, kah to ni ci dan ka kigen gen le pen, kei tua lai a, kei ka squad leader pa ci mai ni maw, keima kei sang a u zaw, kei sang a rank a sang zaw phat kha na, no kum 2 gen, kum 4, kum 6 na phak a zong na rank kah ngei kei ni teh hi teng a ci a, hangin ko a pen reservist in ah, reservist ci ciang a pen part time a ciang a, mi kuaman bang a le care khol lo em a, amau pai ding in ah, hi ding teng hom le kiciang ciah ding tua dan a bek ngaihsun in ah, bangmah above and beyond ci mai ni na pen bangmah koih nuam khol lo e. In mi khempeuh bel i sin kibang khol kei in ah, bang a le hei sang a sang zaw ut khol lo e, a ut hang a la chin in pek khol lo ci mai ni maw, tuamtuam om in ah, ken tuang ci a pen ka tha dah gawp e, tua dan a hi bang thang pe kei ta kei hi dan pute ding ci dan a ka sin sung a bel nang kei le kei ci a bel piang thei ding, ken bel hi bel piang thei lamdang te ci in ah, bang a le i um in ah, ei la Pasian thu la ki um in ah, Pasian na pen a piang thei lom lo ding ci kisiksa, ei Pasian thu umte piang ding ci in ah, kei bang ki um mahmah ci mai ni maw. Ang bel tua dan ang piang pa bel hi pah sam lo in ah, nung kum a rank kah pa maw, rank kah ciang a bel, ko a pen bel kah pen bel kibang kha khat le khat kibang in ah, bang a, ei bangmah hi kul lo a, i tung na ciang khat kitung thei ve, bangmah hi kul lo ci ciang a, nang galkap sung nuam man, E1 pan E3, E1 pan E4 dang hi tua dan a kitung thei le lai ve, tua pen ei hi kul khol lo maw, pongman mah i pai ciang a pai ding, sia ding, siam ding in ah, bang a le, a sia lo hi kei ko leng pen kikahkah thei le ve. A yang a pen tua sang na sang to nom, tua sang a sang to na kah to nom le pen na hih kul le le, tua hih ding ciang a pen mi khempeuh na pen tua dan hih nuam khol lo maw, kei le amau a sin sung a om lo maw, tua dan khat in ah, kei bang le pen hih sang a sang zaw ka pai thei le bang sang zaw pai lo ding, kei ngaihsun a ci mai ni maw, tua pen thuneu zong thugol zong i citak leng pen thugol zong citak ding ci ei Lai Siangtho zong kigen kei cia, tua dan a kei ka ngaihsun a bang hih thuneu i sak hang a ken a ding kia gol a cia ken thupisak ning ngei ci in ah, kei bang kei bang a le keima lam pan kithei zah ka hanciam thei zah ka hanciam in, tua dan a hanciamna zong hi Pasian thupha pia tua dan a kikhang a bang a le keima ka rank kah to in ah, tua ang ci pa bang pen amah ka pusuak a pen kum 6, kum 8 bang a siang amah E5 a ngah pan e ve. Tun kei tun kum Tua tawh le pen, mai kha ciangin le pen, kum 4, ka renew kum 4, kum 5 cing nai lo a, tua dan a E5 dong tung zo ci pen, keima hanciam nai lo na, Pasian in hong ompih hi ci na, ciang a hih la pen hong kawl a hi na hiang a, tua la ka ngaihngah ciang a, a deih pek khong tua dan pen bang a le, tha ngah pian e maw, tha ngah lo na hi, Pasian in na khempeuh piang thei ci dan a, Pasian tungah ki-ap aw le mate na khempeuh piang thei ci na, tua dan pen keima kupna, no tungah zong share hing maw. Tua pen kisialna hi lo in a, Pasian hoih hi, teci pakna le ama hoihna ci dan kei tungah tungsak in a, no kiangah share hi ning maw. အချိန်မီ ပြင်ဆင်ပေးမယ် ယုံကြည်တယ်။ ကိုယ်တော်ရဲ့ထဲမှာ ဖြစ်နိုင်သောအရာ မတတ်နိုင်သောအရာ မရှိပြီပဲ။ ကိုယ်တော် တတ်နိုင်တယ် သေချာတယ်။ 38 နှစ်လုံးလုံး အနာရောဂါလည်း ကျန်းမာစေတယ်။ လမ်းမရှိတဲ့ တောရဲ့ လမ်းကို ဖန်ဆင်း ခြောက်သွေ့တဲ့အရပ်မှာ စံရည်တွေ စီးထွက်စေတာ ကိုယ်တော်ပဲလေ။ သွေ့ခြောက်တဲ့ ရိုးစုတွေ အသက်ကို ပြန်သွင်း ခိုင်ခံ့သော ဗိုလ်ခြေကဲ့သို့ သွင်ပြောင်းလဲစေတာ ကိုယ်တော်ပဲလေ။ အချိန်မီ ပြင်ဆင်ပေးမယ် ယုံကြည်တယ်။ ကိုယ်တော်ရဲ့ ထဲမှာ ဖြစ်နိုင်သောအရာ မတတ်နိုင်သောအရာ မရှိပြီပဲ။ ကိုယ်တော် တတ်နိုင်တယ် သေချာတယ်။ 38 နှစ်လုံးလုံး အနာရောဂါလည်း ကျန်းမာစေတယ်။ လမ်းမရှိတဲ့ တောရဲ့ လမ်းကို ဖန်ဆင်း ခြောက်သွေ့တဲ့အရပ်မှာ စံရည်တွေ စီးဆင်းစေတာ ကိုယ်တော်ပဲလေ။ သွေ့ခြောက်တဲ့ ရိုးစုတွေ အသက်ကို ပြန်သွင်း ခိုင်ခံ့သော ဗိုလ်ခြေကဲ့သို့ သွင်ပြောင်းလဲစေတာ ကိုယ်တော်ပဲလေ။ ကိုယ်တော် လုပ်နိုင်တယ် ယုံကြည်တယ်။ ကိုယ်တော် လုပ်ပေးမယ် စိတ်ချနေမယ်။ ကိုယ်တော် တတ်နိုင်တယ် သေချာတယ်။ ကိုယ်တော် လုပ်ပေးမယ် စိတ်ချနေမယ်။ ကိုယ်တော် လုပ်နိုင်တယ် ယုံကြည်တယ်။ ကိုယ်တော် လုပ်ပေးမယ် စိတ်ချနေမယ်။ ကိုယ်တော် တတ်နိုင်တယ် သေချာတယ်။ ကိုယ်တော် လုပ်ပေးမယ် စိတ်ချနေမယ်။ လမ်းမရှိတဲ့ တောရဲ့ လမ်းကို ဖန်ဆင်း ခြောက်သွေ့တဲ့အရပ်မှာ စံရည်တွေ စီးထွက်စေတာ ကိုယ်တော်ပဲလေ။ သွေ့ခြောက်တဲ့ ရိုးစုတွေ အသက်ကို ပြန်သွင်း ခိုင်ခံ့သော ဗိုလ်ခြေကဲ့သို့ သွင်ပြောင်းလဲစေတာ ကိုယ်တော်ပဲလေ။ လမ်းမရှိတဲ့ တောရဲ့ လမ်းကို ဖန်ဆင်း ခြောက်သွေ့တဲ့အရပ်မှာ စံရည်တွေ စီးထွက်စေတာ ကိုယ်တော်ပဲလေ။ သွေ့ခြောက်တဲ့ ရိုးစုတွေ အသက်ကို ပြန်သွင်း ခိုင်ခံ့သော ဗိုလ်ခြေကဲ့သို့ သွင်ပြောင်းလဲစေတာ Topa minthanna za ta hen. Topa minphatna hong nei a tate, a za ngai khempeuh tungah tua vangliatna a nei Pasian in ah a vangliatnate hong musak ngiat ta hen. Dena siampite cih pan pen a man mahmah hi. Pasian in sem thei hi. A yang mihingte in khat veivei teh Pasian ngaklah zelin tua piahtana hi zel maw. Topa aw cia ap bilbel in tua idea om tak ciang, ai tua hih zaw leng, tua hih zaw leng cia en Topa sep ma i sep tak cianga Topa na a sem theih loh na hi gige zaw hi ve. Tua ciang Topa i ap le ap dingin ah Topa na semsak ding, ngak ding. Tua nga ngakin, thuakin thum loin ngakin a cihcih pen, tua hi pen extra a vala i message maw. En la tungtawna Topa sem theihna ngak zo ngiat dingin ah Topa in mimal kim thupha hong pia ngiat ta hen. In pawlpi lungdam koh thungetna hiah SFBC, Sierra Falam Baptist Church a min in ah lo leng Sia Kip Chem Pau te pawlpi tua nipi tawpna 27 ni ah kum 10 cinna a lungdam kohna nei ding hi in ah tua pawlpi bup in ah hong sam hi cih thu hong pulak hi a ngei maw. Amau pen nitak nai 4 hi in ah ei kikhop khit tawh kituak kha in cin a pai to zat ah pai ding hi hang cih zong pulak nuam ing ei. Tua ciangin ah Bethel Zomi Baptist Church in ah Sia Pau Khai te pawlpi ah zong a diakdiak in ah Sia Pau Khai Pasian na a sep zawh kum 30 cinna Pearl Jubilee tua hong tung ding May kha 20 ni ah a nei ding hi in ah tua zong pawlpi hong sam hi cih thu a kipulak hi a ngei maw. In tua tawh kizom in ah a beisa nung kha in ah hih MC conference tawh Forward ah ZBC pawlpite zong, Forward ZBC pawlpite zong amau zong kum 10 cinna tawh a na bawl uh hi in ah pawlpi panin ah lungdampihna lai tawh tuate lungdampihna letsong themkhat a kipia hi cih zong a kiphawksak hi hang e. In tua teng i phawk beh dingin ah a kizasak beh hi hang. Khai leh tu-in ah thungetna lamah pai masa ni maw, thungetna khat nei nuam hang e. In pawlpi sungah tun a khualzin gamvak ding mai kal ah zin dingte zong om, a dam lo a hat lote zong Topa in ah hong damsak hong hatsak zong lungdam. In ah tu laitakah a dam lote zong pawlkhat om in ah tuate thungetna phawk ni in ah. In tua lo thungetna pulak nuam ing a ci i om dia? En, personal a dang om kei leh a diakdiak Kawlgam ah te phawk ding hi hang e. En, dena kong pulakna sungah khat thungetna zong hi in ah lai zong hong khai in ah i pawlpi group ah hong zasak kik ning in ah tua Kawlpi ah Doctor Zam Go Niang a thei kha ngei om ding in ah. En tua nung a amau a inn Kawlpi ah galkapte in ah a vek a sat dan cip in ah tua pen nasia takin ah om thei nawn lo suak ve maw. In tua huhna hong kingen in ah, in tua huhna a pia nuamte in kei tungah zel tawh ahi zongin, a sumtang tawh ahi zongin, a khal tawh ahi zongin kipia thei hi cih zong a gen khawm hi hang e maw. Huhna i piak ding tua zong thungetna phawk ni in ah tua tawh Taungphila lamah zong khat om cih khawng maw. Tua khawng zong om in ah bang e a tua zaksak ding, pawlpi zaksak ding kisam maw? Thudang na vaihawm kei vua leh tua leh. Lam a rua pawlpi bang phawk zuzen in, kikhawm tam zuzen in amau khamtung pana a kipuak khawng van kikhop laitak khawng a na kipia hei ciangah siapa in a bang a le ci kei a. In Pasian bia i ciangah na Pasian vai le pawlpi vai lo bang peuhmah pen bangmah a thudang peuhmah pen vaihawm lo ding hi hang cih pulak nuam hang e. In tuate Topa na ompih nading le tua ciang na i pawlpi na i gelsa hong tung ding kal nute phawkna tawh biakpiakna i neih nadingte, tua ciangah June kha 23, 24 in i gen gensa hi in ah Sia Cem Pau Pute nupa hong pai ding, ei kiangah nidang in ah khatvei 18 kum hiam aw khat in ah khatvei hong pai khin in ah tukum zong khatvei sam kik i hih man in ah June kha 23, 24 pen pawlpi bup en kuamah pel lo a, i tua tendan i kah ding tua a kizasak kholkhol hi a ngei maw. Tua hoihtaka i gelna bangin ah nuamtaka i zat theih nadingte tua thungetna phawk ding. Tua ciangin ah khawmpi zong dena kong gen in April, July kha 28, 29, 30 hi in ah, tuate zong hoihtakin ah Topan hong zawhpih nading tua thungetna phawk ding hi hang cih pulak in ah, in tuate pawlpi mission te Kawlgam ah i khah khempeuh zong Topan hong kalsuanpih nading thungetna phawk ding hi hang cih zong pulak nuam ing ei. Tua ciangin ah Siama Tegel zong a khayi sin uh kidong nai kei ung in ah, in Pasian in ah, in a paipaina ah Topan ah hong lamlahsak nading, in tua zong thungetna phawk ni cih pulak hang ei. Hai le i vekpi in ah lungsim kituak in ah Topa kiangah thumna nei khawm ni. Topa Pasian nuam ung ei, lungdam ung ei, tuni hun hoih hun phate nong ngahsak ka nuam uh hi. Ka muh ngei nai lo uh Topa, na thawhkik nipi ni May kha ai dingin Topa, kha masa penpen, nipi masa penpen nong muhsak ka nuam uh hi. Tuni-in ah biakpiakna lui-in hong pai, nangmah biakpiakna hong pia na tate biakpiakna khempeuh nangmah mai-ah a santak huai biakpiakna bangin ah hong sansak ngiat ta in. Nangmah kiang pan hong pai lungnopna mimal kimin tang henla, Topa nangmah tungah nuamna, lungdam kohna tawh na min hong phat zo na tate mimal kim ahi dingin ah, tuni-in Jesu nangma piak nopna, daihna thupha na tate tungah om ngiat ta hen. Dam lo hat lo a hong paite tuni-in ah nangmah kiang pana nopna tawh kithuah damna thuphate hong tungsak ngiat ta in. Lungsim nuam lo a lunggim sintawl a om khempeuhte zong Jesu nangmah kiang pana hong pai tawldamna tungtawnin lungnopna ngahin nangmah tungah nuamna thu hong puak nadingin ah thupha hong hisak ngiat ta in. Pasian nangmah hoihnate simin lungdam a ko zo tawntung dingin ah thupha hong piaksak ta in. Pasian nangmah in ah nong kem a thupha hong pia ka nuam uh hi. Pawlpi sung cidamnate nong pia ka nuam uh hi. Tulaitakin ah dam lo thuthui mahmah zong ka phawk uh a, Pasian na tanu nangmah na na hehpih in. Aw Topa, damna hatnate hong piaksak kik ta in. A min a kong lawhkhak loh, dam lohna hangin ah hong pai zo lo khempeuh zong Jesu min tawh hih lai panin ah thu kong ngetsak uh hi. Topa na liammate in kote in ah damna ngah zo hi ci-in ah Isaiah tungah na gennate na tate tungah hong kilangsak ngiat inla, tuate teci manpha hi ngiat ta hen. Lungdam kohna hong nei na tate khempeuh i lungdam kohnate Topa nangmah minthan nading hi ta hen. Siampi dena hong pulak mah bangin Topa, galkap a nasepna ah nangmah i lapsangna mihingte muhna ah a piang thei lo ding hi mah ta se leh, nangman nasep theihna na tapa tungtawnin ka zak manin ah ka lung uh dam a, mailamah amah i nuntakna ahi zongin a za ngaite i nuntakna sungah nangmah upna bek tham loin nangmah a muang semsem ka hih nading un ah, aw ka upnate uh tha hong khauhsak inla, nangmah sungah bulkip takin a ding thei dingin ah thupha hong hisak ngiat ta in. Tuni-in ah kong pulak lo hangin ah mimal kim lungsim sungah ahi zongin nuntakna ah nangmah hoihna ka muhna khempeuhte zong Pasian nangmah tungah lungdam kohna hong neisak inla, nangmah tungah, aw Topa, na thuphate kicing hi ci-in ah lungdam koh biakpiakna a lui zo tawntung na tate ka hih nading un ah, Pasian nangmah in ah mimal kim nuntakna hong hopih ngiat inla, na piaksa thuphate a sim thei ngiat ding leh na piaksa thuphate, aw Topa, nangmah nong piak hi ci-in ah lungdam a ko zo ngiat dingin ah tuni-in ah a thakin ah Kha Siangtho in ah na tate hong lawng ngiat ta in. Ka Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei. Kha li sung Topa nangman nong kem a, thupha nong pia a, na biakinn ding ka lunggulhna uh tawh ka kaikhop uh building fund te ahi zongin, gammial nasepna Kawlgam a diakdiakin ah Kawlgam ah na thu um lo, thu um lo mite mai-ah Topa nangmah nasem a ka piakkhiat uh mission te ahi zongin, Topa Pasian, nupite lungdamna lawmbawm, khangnote lungdamna lawmbawmte khempeuh zong tuni-in ah nong piaksa thuphate na mai uah Topa apin thu kong ngen uh hi. Hihte khempeuh nong piaksa thuphate hi a, Pasian nangmah tungah lungdamna tawh kong luinate uh ahih manin, hihte khempeuh nangmah minthan nadingin ah a kizek a kizatna ah na minthan nadingin thupha hong hisak ngiat ta in. Ka Pasian, nuam ung ei, kote tang dingin ah mission a kuan U Seng Win, Topa nangman na ompih ngiat inla, aw Topa, a kitangsam laite zong a hun lapin ah Topa semin bawlin, kalsuan theih nadingin na Kha Siangtho in hong makaihsak ngiat ta in. A diakdiakin Kawlgam tu laitakin ah, aw, galkapte gitlohna hangin ukna kisia in om laitak hi a, Pasian nangmah hehpihna na tate tungah hong tungsak ta in. Inn le lote suksiatna thuakte, aw Topa, mihing mahmah matna henna thuak bek tham loin thahna thuakte nangawn zong tampi tak om a, Pasian hihte nang theih loh a piang khat bek om kei. Topa na khut sungah kong ap uh hi. Tua mah bangin saklamah Meiteite le ka mi ka sa kikal uah zong Topa kilang neihnate hangin kimatna, kithahna, kibawlsiatna, suksiatna a tuamtuamte tu laitakin om ahi a, bang hangin piang cin ka thei kei uh a, ahi zongin Topa na kammal om mah bangin na Lai Siangtho sungah leitung bei ding hun a naitak ciangin gam khat le gam khat kido ding, minam khat le minam khat kido ding cih na gen nasate hong tung ahih lamte tuni-in ah phawkin, Topa Pasian, tu laitakin ah gimna tawlna a thuakte zong nangman na hehpih a, a thuak zawh loh ding ze-etnate tawh Topa na kipelhsak inla, a phutkhakte zong nangmah min tawh do zo nang zo in, Topa nangmah hoihnate a muh nadingin ah thupha hong hisak ngiat ta in. Kawlgam mahmah zong kumpi hoihte a sawt loin nong piak nadingin Topa thu kong ngen uh hi. Nangmah in na khempeuh tungah thuneipa na hih mah bangin nangman hong sem inla, aw, thupha hong piaksak ta in. Lungnem, thanem, haksat gentheihna a thuak khempeuhte zong Topa tua haksatna sungah puk loin nangmah sungah Topa bulkipna le nangmah muanna hong neih theih nadingin tuni-in ah thu kong ngetsak ngiat uh hi. Thupha hong piaksak ta in. Ka Pasian, nuam ung ei, lungdam ung ei. Pawlpi sungah na tate pawlkhat Topa maikal sungah khualzin ding geelna pawlpawlte om a, nangmah in ah na kithuahpih inla, paisuk paitona ah na Kha Siangtho na makaih ngiat inla, aw Topa, cidamtakin pai in, cidamtakin hong kilehkik dong na Kha Siangtho na tate na ompih ngiat ta in. Tuni biakpiakna lui nuam napi-in ah hong pai zo lote zong thu kong ngetsak uh hi. Mailamah Topa Pasian, Nipi nite tawlngak ni ngah nget sese kul lo a ngah nadingin ah thupha hong piaksak inla, nangmah biakpiaknate a lui zawh nading thupha hong hisak ngiat ta in. Topa, nangmah biakpiakna ngaihsun kha loin thudang ladangte tawh Topa a buai khempeuh zong tuni-in ah thu kong ngetsak uh hi. Pasian, a piangsakpa Pasian na hihnate thupi ngaihsutin nangmah hong phawk theih nadingin, Pasian, nangmah in ah amaute na awnem tawh na sap laitakin a za thei dingin a kha bilte hong honsak inla, aw, nangmah Pasian ahihna hong muh theih nadingin a kha mitte uh Topa nangman hong honsak ngiat ta in. Bang hang hiam cih leh Topa, aw, hun sia sung hi ta a, nang theih loin Topa Pasian a nuntaknate uh siatkhak ding lauhuai mahmah ahih manin Pasian na hehpihna na tate tungah hong tungsak inla, na awnem a za thei ngiat dingin tuni-in ah Topa, aw, a lungtangte hong puahpha inla, a suang lungtang khempeuh hong sanzansak ta in. Nuam ung ei, lungdam ung ei Topa. ZACC pawlpi kum 11 val bang Topa nong kalsuanpih nasate hangin lungdam kong ko hi. Ka maingat lai uh kalsuan nading khempeuh tungah na Kha Siangtho in hong makaih in. Pawlpi geelna maikal ah nute, hih bangin a nu hoih nong piaknate tungtawnin ah lungdam kohna le nangmah min phatna, pahtawina, biakpiaknate mai nipi ka zat dingte zong na khut sungah kong ap uh hi. Thupha hong piaksak ta in. Tua mah bangin June kha 23, 24 te zong na nasem Jempau pute nupa tawh Topa hunte zang ding ka geelna khempeuh zong na khut sungah kong ap uh hi. Topa kitangsam bangin nangman hong makaih inla, lam hong lak inla, thupha hong piaksak ta in. Tua mah bangin ZBCA gambup sungah zong Topa July kha 28, 29, 30 sung teng annual meeting ka neih nadingte uh le khawmpi Topa zat nading khempeuh na khut sungah kong ap uh hi. Nangman ompih ta in. Ka Pasian, nuam ung ei, tuni-in ah na nasemte, Siamah Manpi zong, Siamah Khai Niang ei zong Topa nangman nong puak a, ka nuam uh hi. Na tanute tuni-in ah ko tawh Topa na kammalte hong pulak nading khempeuhte zong Topa nangmah hoihna mimal kimin muh in, nangmah tungah lungdam kohna hong nei theisak ta in. A maingat uh Topa a geelna khempeuh zong na khut sungah kong ap uh hi. Na minthan nadingin Topa nangmah mah in amaute hong makaihsak inla, a khe mai uah Kha Siangtho in meivah bangin lam hong lak tawntung a, a paina na ah na khuavak a tangsak na tate hong suaksak ta in. Tuni hun khempeuh tua ciang nong kalsuanpih ka neih, ka nuam uh hi. Ka neih lai hun khempeuh Kha Siangtho in nong makaih ngiat dingin Topa Jesu min tawh ki-ap in Hih thu khempeuh kong ngen khawm uh hi, vanglian Topa Pasian. Amen. Lungdam hang i leh. Khai leh, tun nai 3:16 in hun pen thum nei lai suak maw. In siama nih tawh i at nek khawm nitak, Topa an kong om khop ding om lai manin ah, mi khat in minit 25 le 30 kikal ta hawm kul ding hi ve maw. In a masa penpen, siama Nem, siama Khai Za Nem, a man tua siama Khai ci sen maw taw. In a Khai a zong a Nem a zong den ciang man a dik bangbang ong yan in khut beng na tawh muak ya ya phot ni. Halleluiah. ချင်းချိန်ပြီးတော့ ဗမာအချိန် သွားရအောင်နော်။ မြန်မာစကား လုံးဝနားမလည်တဲ့လူတော့ မရှိလောက်ပါဘူးနော်။ Okay. အော် Lungdam e. ဒါဆိုရင် ဒီနေ့ လာရောက်ပါဝင်ကြတဲ့ သားသမီးယောက်တိုင်းကို ဘုရားရှင် အထူးအထူး ကောင်းချီးပေးပါစေ။ အာမင်။ အာမင် kici thei hi ta na, Kawlpau pen thei mah hi lel bang maw. Lungdam tata e. ဆိုတော့ ဒီနေ့ ကျမတို့ အထူး special ပေါ့နော်၊ ကျမကို ဖိတ်တဲ့အတွက် ကျေးဇူးတင်တယ်။ ဆရာပေါင်နဲ့တကွ ဒီမှာရှိတဲ့သူ အယောက်တိုင်းပေါ်မှာလေ တကယ်ပဲ ကျေးဇူးတင်တဲ့အကြောင်း ပြောချင်တယ်။ ကျမက အချိန်အကြာကြီး ယူမှာမဟုတ်ဘူး။ 10 မိနစ် 10 ခါလည်း မဟုတ်ပါဘူးလို့။ ဆိုတော့ ကျမ တရားဟောတဲ့အချိန်မှာ တိုလွန်းလို့တောင်မှ အရမ်းပဲ အပြောခံရတာဖြစ်တယ်။ ဒါပေမဲ့ ကျမကလည်း ဟောရှည်ကို လုံးဝကြိုက်တဲ့သူ မဟုတ်တဲ့ကြောင့်မလို့ပေါ့နော်။ ပြီးရင် ကျမတော့ ရယ်စရာအနေနဲ့လည်း တကယ်လည်းပေါ့နော်၊ နောက်တစ်ခါ ကျမကို မခေါ်မှာစိုးလို့ဆိုပြီး ကျမပြောတာဖြစ်တယ်။ ဆိုတော့ ကျေးဇူးတော်အားဖြင့် ဒီမှာပါဝင်တဲ့သူ အယောက်တိုင်းကို ကျမတို့ ကျမအနေနဲ့ပေါ့နော် မိတ်ဆက်ရမယ်ဆိုရင် ကျမက ကျမအသင်းတော်က နည်းနည်းတော့ရှည်တယ် နာမည်ကလေ။ All Nations Mission Assembly in God ဖြစ်တယ်။ Assembly of God ဆိုရင်တော့ AG ဖြစ်သွားမှာပေါ့နော်။ ဒါပေမဲ့ ကျမတို့က AG လည်းမဟုတ်ဘူး၊ Baptist လည်းမဟုတ်ဘူး၊ Para Churches ဖြစ်တယ်။ အားလုံးနဲ့ ခရစ်တော်နာမ၌ အတူတကွ လက်တွဲပါဝင်ဖို့ အဆင်သင့်ရှိသော အသင်းတော်ဖြစ်တယ်။ မြန်မာလိုကကျတော့ ဘုရားသခင်၌ လူမျိုးပေါင်းစုံ စုဝေးသော အသင်းတော်ဖြစ်တယ်။ 2009 အောက်တိုဘာ 24 United Nations Day ပေါ့နော်။ ကမ္ဘာ့ကုလသမဂ္ဂနေ့မှာ ကျမတို့ ဝတ်ပြုကိုးကွယ်ခြင်း စခဲ့တာဖြစ်တယ်။ ဘုရားဖော်ပြတဲ့အကြောင်းမလို့ ကျမငယ်ငယ်ကတည်းက နှစ်ချင်း Baptist ကနေ ကြီးထွားလာသောသူ ဖြစ်သော်လည်းပဲ စနေနေ့မှာ ကျမတို့ ဘုရားရှိခိုးကြတယ်။ စနေနေ့ ဘုရားရှိခိုးတဲ့အကြောင်းမလို့ ကျမတို့ စနေအသင်းက ကျမတို့ရဲ့ cousin တွေက ဖုန်းဆက်တဲ့အခါမှာလည်း ကျမပြောတယ်၊ စနေနေ့ ဘုရားရှိခိုးပြီးတော့ နေ့လယ်စာကို ကျမတို့ ဝက်သားနဲ့ ထမင်းစားတယ်လို့ ပြောတဲ့အခါမှာ နောက်ဘယ်တော့မှ ဖုန်းမဆက်တော့ဘူး။ ပြောချင်တာက ဘာလဲဆိုတော့ ကျမတို့က SDA မဟုတ်ဘူးလို့ ပြောချင်တာပါ။ အာမင်။ ဆိုတော့ ခရစ်တော်၌ ဂိုဏ်းဂဏ မရှိပါဘူး။ ခရစ်တော်က ခရစ်တော်ဘာသာ၊ ယေရှုဘာသာဆိုတာပဲ သူလောကမှာ ဆင်းကြွတဲ့အချိန်မှာ ဖော်ပြထားတာရှိတယ်။ ဟေဗြဲဩဝါဒစာထဲမှာပေါ့နော်။ ဆိုတော့ ခရစ်တော်ဘာသာပဲ ရှိတဲ့ကြောင့်မလို့ ကျမတို့က နှစ်ချင်းပဲဖြစ်ဖြစ်၊ ဘယ်သူနဲ့ပဲဖြစ်ဖြစ်ပေါ့နော်။ အခု တရားဟောမယ့်ဆရာမဆိုရင် ဆိုတော့ နော်၊ လူမျိုးစွဲတွေ၊ ဂိုဏ်းဂဏစွဲတွေ လုံးဝမရှိတဲ့ အသင်းတော်တွေမှာ အမြဲတမ်းပါဝင်ဖို့ အဆင်သင့်ရှိပါတယ်။ အာမင်။ ကျေးဇူးလည်းတင်တယ်။ ဆိုတော့ အရှည်ကြီးမပြောဘူး၊ ပြောပြီးတော့ အရှည်ကြီးဖြစ်နေပြီ။ ဆိုတော့ 2009 ခုနှစ်မှာစတယ်နော်။ အခုထိ ဘုရားရှင်က ကျမတို့ကို ဝတ်ပြုကိုးကွယ်ခွင့် ပြင်ဆင်ပေးတယ်။ ကျမတို့ရဲ့ ရန်ကုန်ရောက်လို့ရှိရင်ပေါ့နော်၊ တခါတည်းမှတ်ထားလို့လည်းရတာပေါ့နော်။ ဗိုလ်စွန်ပစ်လမ်း နံပါတ် 70 အပေါ်ဆုံးထပ် ကျမတို့ ဘုရားရှိခိုးတာဖြစ်တယ်။ စနေနေ့မနက် 9 နာရီမှာစတယ်။ ဝိညာဉ်တော်လှုပ်ရှားရင် 12 နာရီ 1 နာရီထိသွားတာဖြစ်တယ်။ ဒါပေမဲ့ ဘယ်သူမှမပျင်းဘူး၊ မငြီးငွေ့ဘူးနော်။ အရမ်းသူတို့ပျော်လွန်းလို့ မလာဘဲနဲ့မနေနိုင်ဘူး။ ကျမတို့ ဘုရားကျောင်းတက်တယ်ဆိုတာ တကယ်တက်တာပါ။ အခုဒီမှာ ဘုရားကျောင်းတက်တယ်ဆိုတာ လှေကားထစ်ကနည်းနည်းလေး။ ကျမတို့ ဘုရားကျောင်းတက်တာက 82 ထစ်၊ ပြီးရင် နောက်ထပ် 10 ထစ်၊ အားလုံး 92 ထစ်ရှိတယ်။ တကယ်ဘုရားကျောင်းတက်တဲ့ ဘုရားကျောင်းဖြစ်ပါတယ်လို့။ အားလုံး ရန်ကုန်များရောက်ခဲ့ရင်နော် ခေါ်ဖိတ်ချင်ပါတယ်။ အဲ့နေ့ကျရင်တော့ သေချာတော့ပြောပေးပေါ့နော်။ ဘာလို့ဆို အခုတော့ကြည့်လိုက်တယ်လေ။ ဒါပေမဲ့လို့ first time ဖြစ်တယ်၊ တစ်ခါပဲတွေ့ပြီးတော့ နောက် ဟာ ဒီဆရာမကလည်း ဘယ်လိုကြီးလဲမသိဘူး၊ ခေါ်တော့ကတော့ခေါ်ပြီးတော့ အခုကျတော့ မသိသလိုပဲဆိုတာတော့ မပြောနဲ့ပေါ့နော်။ ဘယ်နေ့ ဘယ်အချိန်မှာ ဘယ်နေရာမှာ ဘယ်လိုဆိုတဲ့ဥစ္စာလေးတော့ တစ်ချက်တော့ပြောပေးပေါ့နော်။ အားလုံးကို အထူးပဲခေါ်ဖိတ်ချင်ပါတယ်။ ဟုတ်ပြီ၊ ကျမကလေ one man show တော့ မလုပ်ချင်ဘူး။ သမ္မာကျမ်းစာရဲ့ အလယ်ဗဟို ကျမ်းပိုဒ် တစ်ချက်လောက် ပြောပေးပါလား။ အဲ့ဒါလေးကို ကျမတို့ နှလုံးသွင်းရအောင်။ Hello။ အခန်းကြီး အခန်းငယ်နော်။ အလယ်ဗဟိုကျမ်းပိုဒ်။ ကျမတို့ Google မှာ ရှာရင်တော့ ရတယ်လေ။ Okay။ ဘာဖြစ်မလဲ။ ဒါဆို သမ္မာကျမ်းစာ ဓမ္မသစ် ဓမ္မဟောင်းရဲ့ ခလယ်တည့်တည့်က ကျမ်းက ဘာကျမ်းလဲ။ ဟုတ်ကဲ့၊ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ဆာလံကျမ်းဖြစ်တယ်။ ဒါဆိုရင်တော့ အခန်းကြီး အခန်းငယ်လည်း အဲ့ထဲမှာပဲ ပါမယ်ထင်တယ်နော်။ ခေါင်းလေးတွေ ညိတ်ကြတယ်။ Okay၊ အဲ့ဒါကို ကျမတို့ နှလုံးသွင်းရအောင်လို့။ 118 ခုမြောက်သော ဆာလံ။ Psalm 118 အခန်းငယ် 9၊ 118 ခုမြောက်သော ဆာလံ အခန်းငယ် 9။ ကျမတို့ နှုတ်ကပတ်တော် တွေ့ပြီဆိုရင် နှုတ်ကပတ်တော်ကို ရိုသေသောအားဖြင့် အားလုံးအတူတကွ မတ်တတ်ရပ်ပြီးတော့ ဖတ်ရအောင်လို့ အထူးပဲ ခေါ်ဖိတ်ချင်တယ်။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ အင်္ဂလိပ်လိုလား၊ ချင်းလိုလား။ ဟုတ်ပြီ။ ဒါဆိုရင် ချင်းလိုဖတ်မယ်။ Okay, one, two, three. အခန်းငယ် 8 တစ်ခုပဲ။ ဟုတ်ကဲ့။ အာမင်။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ဖတ်သွားတဲ့ နှုတ်ကပတ်တော်သည် အသက်ရှင်သောကြောင့် ယောက်စီတိုင်းကို ဘုရားရှင် အထူးပဲ ကောင်းချီးပေးပါစေ။ အာမင်။ ကျေးဇူးတင်ပါတယ်။ ပြန်ထိုင်ပေးပါ။ ကျမတို့ နာခံခြင်းဆိုတာ အရေးအကြီးဆုံးဖြစ်တယ်။ နာခံတယ်ဆိုတဲ့အခါမှာ ဘာအနေနဲ့ နာခံလဲဆိုတော့ ချစ်ခြင်းမေတ္တာအနေနဲ့ နာခံခြင်းက ပိုပြီးတော့ အရေးကြီးတာဖြစ်တယ်။ အာမင်။ ဘုရားသခင်က ကျမတို့ကို ချစ်တယ်။ ကျမတို့ရဲ့ ဒီအသင်းတော် motto ကို ကျမတွေ့တဲ့အခါမှာ အရမ်းသဘောကျတယ်။ ယော 36 နော်။ ဆိုတော့ ဘုရားသခင်က ကျမတို့ကို ချစ်လွန်းလို့ သားတော်ကို စွန့်ခဲ့ပြီဆိုတော့ ကျမတို့ကလည်း ဘုရားကို ချစ်လွန်းလို့ ဘုရားစကားကို နာခံဖို့ အဆင်သင့်ရှိဖို့ အရမ်းအရေးကြီးဆိုတော့ ပထမဆုံးအချက်အနေနဲ့ ကျမတို့ နှလုံးသွင်းရအောင်။ အာမင်။ နောက်တစ်ချက်အနေနဲ့ ကျမတို့က ဘုရားမှာ ခိုလှုံခြင်းက လူကို ကိုးစားခြင်းထက် သာ၍ကောင်း၊ နည်းနည်းကောင်းတာတော့မဟုတ်၊ သာ၍ကောင်းတာလို့ ပြောတာဖြစ်တယ်။ Better than နော်။ ဆိုတော့ ပို၍ကောင်းတယ်၊ သာ၍ကောင်းတယ်ဆိုတာကို လူတိုင်းက လိုချင်လား၊ မလိုချင်လား။ နည်းနည်းကောင်းတယ်ဆိုရင် သိပ်မကြိုက်ချင်ဘူး။ အများကြီးကောင်းတယ်ဆိုရင် ပိုကြိုက်တာဖြစ်တယ်။ ထို့တူပဲ ဘုရားသခင်ကို ကျမတို့ ခိုလှုံကိုးစားခြင်းက သာ၍ကောင်းတယ်ဆိုတာကို ကျမတို့ နှလုံးသွင်းမယ်ဆိုရင် ကျမတို့ ဘယ်နေရာမှာပဲရှိရှိ၊ ဘာအကြွေးပဲတင်တင် ဘုရားသခင်က ဖြေရှင်းပေးသွားနိုင်တာဖြစ်တယ်။ အာမင်။ အာမင်။ ကျမတို့က အမြဲတမ်း ဝန်ခံဖို့ပဲ လိုတာဖြစ်တယ်နော်။ ဆိုတော့ အမြဲတမ်း ဝန်ခံခြင်းနဲ့ နှုတ်ကပတ်တော်ကို ကျမတို့ အလွတ်နှလုံးသွင်းမယ်၊ စိတ်ထဲမှာ စွဲမှတ်နေမယ်၊ လက်တွေ့အသက်ရှင်မယ်ဆိုရင် ဘုရားရဲ့ နှုတ်ကပတ်တော်သည် အသက်ရှင်ခြင်း၊ တန်ခိုးနဲ့ပြုပြင်ခြင်း၊ သန်လျက်တကာတို့ထက် ထက်ခြင်းနဲ့ ပြည့်စုံသော နှုတ်ကပတ်တော်၊ အသက်နဲ့ စိတ်ဝိညာဉ်ကို၎င်း၊ အရိုးဆစ်နှင့် ခြင်ဆီကို၎င်း ပိုင်းခြား၍ ထုတ်ချင်းခွင်းသော နှုတ်ကပတ်တော်ဖြစ်တယ်။ အာမင်။ ဆိုတော့ အဲ့ဒီအရာလေးကို ကျမတို့ နှလုံးသွင်းပြီးတော့ ကျမတို့ လက်တွေ့အသက်ရှင်ဖို့အတွက် ပြောချင်တယ်။ ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့ အရမ်းအရေးကြီးတယ်။ နောက် ကျမ်းပိုဒ်လေးတစ်ခု ပြောချင်တယ်၊ ရမလားမသိဘူး။ အခု ဒီကျမ်းပိုဒ်ကို အလွတ်ရပြီလား။ Mi i muan sangin Topa bel ding hoih zaw hi, hoih zaw hi လို့ပဲ ပြောတာနော်။ ဒီဗမာ ဆရာကြီး ယုဒသန် ဘာသာပြန်တဲ့ ကျမ်းစာကျတော့ ဘာပြောလဲ။ သာ၍ကောင်းတယ်။ Hoih zaw hi ဆိုတော့ hoih siam hi ကြည့်သူမ hoih သာ၍ကောင်းတယ်ဆိုတော့ ဘယ်လိုပြောမလဲ။ Hoih zaw lai, hoih zaw hi. အော် ဟုတ်လား။ ဟိုဇော် ဟိဇော် ကောင်းတာပဲလေလို့ ပြောတာလားလို့။ အော် မဟုတ်ဘူးလား။ ဟုတ်ပြီ ဟုတ်ပြီ။ ဒါဆိုရင် ကျွန်တော်တို့ အဲ့ဒီအရာကို နှလုံးသွင်းပြီးတော့ 2023 နှစ်ကုန်တဲ့အခါမှာ ထူးခြားတဲ့ ကောင်းချီးမင်္ဂလာ ခံစားရမှာဖြစ်တယ်။ အာမင်။ ဘာဖြစ်လို့လဲ။ ကျွန်တော်တို့ ကျမ်းပိုဒ်တစ်ပိုဒ် ကြည့်ရအောင်နော်။ တောလည်ရာကျမ်း Numbers အခန်းကြီး 14 အခန်းငယ် 28 မှာ ဖော်ပြထားတဲ့အရာကြောင့် ကျွန်တော်တို့ များများဝန်ခံဖို့ လိုတာဖြစ်တယ်။ တောလည်ရာကျမ်း Numbers အခန်းကြီး 14 အခန်းငယ် 28 အဲ့ဒါကို တစ်ချက်ထိုင်ပြီးတော့ပဲ ဖတ်ပေးပါလို့။ ဟုတ် ဟုတ် one, two, three ဖတ်ရအောင်နော်။ အာမင်။ အာမင်။ နှလုံးသွင်းလို့ရလား မသိ။ နောက်တစ်ခေါက် ဖတ်ကြည့်အောင်။ အာမင်။ ဒါကြောင့်မလို့ ကျွန်မတို့ပြောတဲ့စကားတိုင်းကို ဘုရားသခင်က အသိအမှတ်ပြုတယ်၊ အတည်ပြုတယ်။ COVID-19 ကလွဲလို့ပေါ့နော်၊ အားလုံး positive ပဲပြောရအောင်။ အာမင်။ COVID-19 ကြောင့် positive ဖြစ်တယ်ဆိုတော့ နည်းနည်းလန့်ရတယ်နော်။ ဆိုတော့ နှုတ်ကပတ်တော်က အနုတ်လက္ခဏာမဟုတ်ဘူး၊ အပေါင်းတောင်မဟုတ်ဘူး၊ အမြှောက်လက္ခဏာဖြစ်တယ်။ အာမင်။ စတိုးကိန်းနဲ့ ဘုရားရှင်က ကျွန်မတို့ကို ပြင်ဆင်ထားတဲ့ နှုတ်ကပတ်တော်ဖြစ်တယ်။ ကျွန်မ ဗမာလို တစ်ချက်လောက် ဖတ်ပေးမယ်နော်။ တောလည်ရာကျမ်း အခန်းကြီး 14 အခန်းငယ် 28 သင်သည် သူတို့အား ဆင့်ဆိုရမည်မှာ၊ ထာဝရဘုရားက ငါအသက်ရှင်သည်ဖြစ်၍၊ သင်တို့သည် ငါ့ကိုကြားစေခြင်းငှာ ပြောကြသောစကားအတိုင်း သင်တို့ကို ငါပြုမည်။ အာမင်။ ဆိုတော့ ကျွန်မတို့ ဘာစကားတွေ ပြောမလဲ။ ဘုရားကို ခိုလှုံတယ်၊ ဘုရားကို ကိုးစားတယ်၊ ဘုရားကို ယုံကြည်တယ်၊ ဘုရားသခင် ဒီအမှုကို ကိုယ်တော်တတ်နိုင်တယ်နော်။ မဿဲ အခန်းကြီး 19 အခန်းငယ် 26 အရ ဤအမှုကို လူမတတ်နိုင်၊ သို့သော်လည်း ဘုရားသခင်သည် ခပ်သိမ်းသောအမှုတို့ကို တတ်စွမ်းနိုင်သည်ဟု မိန့်တော်မူ၏လို့ ပြောတဲ့အတိုင်းပဲ ကိုယ်တော်တတ်စွမ်းနိုင်တာကို ယုံတယ်။ ယုံတဲ့အတိုင်းပဲ လက်တွေ့အသက်ရှင်တယ်။ ကိုယ်တော်ကို အားကိုးတယ်၊ မှီခိုတယ်။ ကိုယ်တော်ကလွဲလို့ တခြားအရာကို လုံးဝအားမကိုးဘူး။ လူကိုကိုးစားခြင်း၊ မင်းကိုကိုးစားခြင်းထက် ထာဝရဘုရားကို ခိုလှုံကိုးစားခြင်းက သာ၍ကောင်းတယ်ဆိုတဲ့ နှုတ်ကပတ်တော်ကို စွဲမြဲပြီးတော့ ကျွန်မတို့ လက်တွေ့အသက်ရှင် လျှောက်လှမ်းနိုင်ဖို့ အယောက်စီတိုင်းကို ဘုရားရှင် အထူးပဲကောင်းချီးပေးပါစေ။ အာမင်။ I tel hia? Tel lo pawlkhat om dia ciangin ah, mi muan ding sang Topa muan ding thupi hi. Gamla vakna sungah Moses tungah Pasian in ah a gen, kei nungta ka hih mah bangin kong gen bangin ah ka gamta hi cihna, na gen ding hi ci-a a gennate. Tuni-in ah Lai Siangtho sungah Topa a nungta ahihna hong kigennate tuni-in ah nuntakpih ngiat a, Pasian muanna tawh i kalsuan ngiat ding. A um ciang bek hi lo ding. Pasian a muang ding. A um bel um lua maw. James sungah dawite nangawnin Pasian um ci a ve. Lingliang ci, ei lingliang a um lo lai ve. Dawite zah um lo a taktakin ah. Topa muan ding thupi zaw lai. Topa a muangte in ah muang ahih ngiat cianga ahihna khempeuh pen Topa nanga, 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 Topa nong hisak ding hi cih tawh a kalsuan ahihna. Tuni-in ah siamah tungtawnin ah i zak kammalte ciamteh ngiat a nuntakpih ngiat in ah mimal kim Topa in thakin thupha hong pia ngiat ta hen. Khai, mipi in ah la khat sa dih ni. A themkhat den a Satan gual in tai pen sa kik pak ni. Ding dih vo. Lam in diangin ci ciang lam takpi ding maw, a lam lote hih pan ken hong en ding. A lam lo na om uh leh pen den ciang no kia khat lamsak ding. I na khat laitak a maw. Come on. Pai vo leh. Sumbawi dong pai to sin aw nang dong. Ya. Lam in diangin pen ut pian hi ve teh aw. Pa Lam bang amah a min a Lam hi na, a yang a Lam tua tuni pen lam ding maw, Pa Lam. Lamsak ding la. Ko Jesu in ka lampi hong tangsak hi, tangsak hi, tangsak hi. Ko Jesu in, ko Jesu in, ko Jesu in ka lampi hong tangsak hi. Ko Jesu in ka lampi hong tangsak hi, tangsak hi, tangsak hi. Ko Jesu in, ko Jesu in, ko Jesu in ka lampi hong tangsak hi. Okay, ready? Tang lamah, tang lamah. Satan ka lel in tai ta. Satan ka lel in tai ta. Satan ka lel in tai ta. Kei ka gualzo hi. Satan ka lel in tai ta. Satan ka lel in tai ta. Satan ka lel in tai ta. Kei ka gualzo hi. Ko Jesu in ka kidalna suangpih hi, suangpih hi, suangpih hi. Ko Jesu in, ko Jesu in, ko Jesu in ka kidalna suangpih hi. Ko Jesu in ka kidalna suangpih hi, suangpih hi, suangpih hi. Ko Jesu in, ko Jesu in, ko Jesu in ka kidalna suangpih hi. Satan ka lel. Hi lamah. Satan ka lel in tai ta. Satan ka lel in tai ta. Satan ka lel in tai ta. Kei ka gualzo hi. Satan ka lel in tai ta. Satan ka lel in tai ta. Satan ka lel in tai ta. Kei ka gualzo hi. Khutte bengin. Khutte bengin, ka Topa phat beni, phat beni, phat beni. Khutte bengin, khutte bengin, khutte bengin, ka Topa phat beni. Khutte bengin, ka Topa phat beni, phat beni, phat beni. Khutte bengin, khutte bengin, khutte bengin, ka Topa phat beni. Lamin diangin. Lamin diangin. Ka Topa phat beni, phat beni, phat beni. Lamin diangin, lamin diangin, lamin diangin, ka Topa phat beni. Lamin diangin, ka Topa phat beni, phat beni, phat beni. Lamin diangin, lamin diangin, lamin diangin, ka Topa phat beni. Halleluiah. Lungdam hang hi leh, i vekin a tu kik ni leh. Thumang diamdiam thupi sa ing ei. A yang na kimangkhial thei maw? En, Pasian in hih ci pai in ci ciang na en leh pai zel. Tua pen tua i lah bekbek tua tung kithei ai ve. Hia a mai a teni lam a pai ciang a, amah veilam pai ciang a, ei pen veilam a i pai ding ai ve. Tua tawh kibang lian mihing nuntakna maw? Satan gol lel in tai ciang a, Satan in hong zo zaw ziam thei lo maw? I nuntakna. Tua manin a Pasian thu pen nakpi tak ngaihsut ding kisam ngiat hi ei. Bang ci ta ciang a, Lai Siangtho sungah Paul bangin a thu hilhhilh in a, a yang a, a thuhilhnate pen pawlkhat in a, a langpangte in a lehgen ahih manin a, Tua pen Paul mahmah in zong ka gamtatna, ka thuhengna, Pasian kammal ka genna a man taktak hi napi in ah mite in ah hong lehkhian hi. Tua manin ah Topa kammal i zakte pen Topa mah in ah hong kalsuanpih ding nakpi tak thupi a, i lehlak khak loh ding pen nakpi tak thupi hi ci zong a kipulak hi hang e. Ena tu-in ah Siama Manpi, Jesu min tawh a sam hi kik in ah khutbetna tawh muak ziahziah ni leh. Hih banga Pasian kammalte mate, khat le khat kihawm sawn thei dinga hun pha hong piak i biak Pasian i minthanna le pahtawina tangtawn tung ta hen. A masa pen in ah, Pasian tungah i lungdam a, tua ciangin, siapate nupa le pawlpi makaite, hih zong pawlpi mite na bek un, lungdam hi cih thu hong gen nuam masa hi. Siapa ei le ei meisat ding ci ei ciang a, ka min pen Cing Man Lian, Manpi kici maw. In, tua ciangin Kawl min khat zong ka nei in, Mapungtin pen, mah i pate kalkap ei ciang a, Mapungtin sungah pen Khaing Khaing U kici. Tuni pen Khaing Na Khaing. Halleluiah. Tuni pen Khaing Na Khaing ten, bangci ding a, tati pang ding ci ni maw. Topa deihna hi inteh. In ka nasep a pen, kei pen, ka pawlpi pen Presbyterian Church of Myanmar hi in ah, tua sungah, ko i pawlpi sungah, bangci ding a, i minam dan, synod cihna maw, Tuiphumte dan hi leh convention dan suak ven mate. Tua dan a kikhen in ah, ko a pen Zo Synod hi. In kei pen 2006 ah MIT ah M.Div ngah in, tua ciangin ah, Women Secretary maw, Zo Synod ah kum 12 bang ka sem a, tua ka sep kawmin, microfinance in, Zo microfinance in, Kawlpau in a tisa ngui ci maw, tua tengah manager sem in, tun pen, tua Zo microfinance pen, tun pen Zozam microfinance kici in ah, tua mun ah, bangci ding hia, a sem hi cih pen tunin ka nasep maw, hong gen nuam ing. Tua hi in ah, kei pen pastor hi lo hi. I bang a le Doctor Sasa i thugen dan cing pak le, ကျွန်တော်ကတော့ pastor လည်း မဟုတ်ပါဘူး။ ဒါပေမဲ့လည်း a ci dan a maw, kei zong pastor တော့ မဟုတ်ပါဘူး။ ဒါပေမဲ့လည်း Pasian min tawh hi dan a maw te. I bang hun nong piak pen nakpi takin ah lungdam cih thu hong gen nuam masa ing. Tua hi leh, tuni a i lungngaih khop ding Lai Siangtho kong tel pen ahih leh Matthew a gol 11, a neu 28. Matthew a gol 11, a neu 28. Tua in, Pasian thu siangtho ngai ni maw. Nasemin van gihpua in a gim mite khempeuh aw, ka kiangah hong pai ta un. No tungah lungsim tawldanna ka hong pia ding hi. I simkhiat Pasian kammal tung panin i vekpi a ding Topan thupha a thakin hong pia ta hen. Kei zong, ci taktak level Kawlpau tawh gen le nuamsa zaw e maw. Ahi hangin ah, bangci ding a, hahkat takin ah ei pau tawh hong pau ning ci pen hong gen nuam ing. In, lungdamna thute i gen khit ciangin ah, i hunpi sung, bangci ding a, hih Lai Siangtho thu gen ma in ah thunget ding a mate. Tena hong siapan a special a thunget nuamte ding a cih laitak bel ding kha lo kai ve. Ahi hangin ah, tun ka gen nop thunget ding a, Kawlgam a dingin ka deih pen ahih leh, i theihsa mah banga i Kawlgam pen maw, buaihuai mahmah in gal le sa lak a om in ah, tua pen nasa takin thu hong ngetsak in cih pen tua hong gen nuam ing. Yangon khawng bel kong pai laitak bel, i 12 ciang dong kivak thei in ah tua zapi bel i bangci ding ia, gambai a bel tua zapi buai lo. Ahi hang a tua i hu hau a mate bang om i ciah ta khu tam ia tam e. Ina, bang a lungchong vel lo, bus ka khong bang kituang ngam lo e. Kei bang a sum nei kei khat bang a taxi bekbek kawm nong kei ve. I gam hoih lo cia. Yang Kawlpi a pen nak lau hoih lo a. Ina, ka ngaihsut ciang kei le kei hi pen a takpi mah hiam cia e ngaihsun a. Ka eksin e, bang hang ci le khuasung pipi a thau khong leng ziazia e. Thau tang khong, i kimpam khong, i tung khong, i pang khong maw. Leng ina e. A ta ciang a, i vah ciang a zong e. I bang ci le, i lungsim pen themkhat trauma bang ngah le kilawm sai. Bang hang ci le, i America ka tun a, mite nai 10, 11 a hong vak cia ka lungsim a. Hite lau lo ei tam maw bang hang a zanpi a vak cia. Cia, hi lopi kei, Kawlgam hi lopi, America hi lo maw cia. Ngaihsun kha e. Ci ciang a, hi bang a, i mang tawh kibang maw, i thuak tak, aw, nidang lai a ka cing, ka ying, ka lawmte nong gen e. Hih gal hang a maw, kote lungsim datna tampi ngah hi a cih pen. Aw, ahi ding mah hi e cia maw. In, khuapi sunga te bel pharawm lai in, khuano deuhdeuh a te pen, thuak deuhdeuh hi na, tua hi na, thu ngetsak in ci tua gen nuam ing. Tua khit ciang in a, tua hu hau a, sipuai te hoih lo ahi ciang a, mite in na hoih lo tampi khat sem in, a diak in ei Zogam ah, Khamtung gam ah mate, beng khong kicing ziazia in, tua pen, Zo lo khong kici lai mate, ina, tua pen zong nasa tak a, amaute zong maw bel, tua zapi bel, taksa thun ngaihsun le bel, en la, minute dari lo cia, a yin ni zong pia zo hi lo, bangmah zong pia zo lo cia, maw bel mawhsak nuam kei ina, ahi hang ina, hih thu pen a dahhuai mahmah hi. Tun minam vai tawh mate, mi khat in i minamte hong simmawh le pen, i sisante pen kitho mahmah hi a mate. Maite luthuak he pen a ci nuam hi a mate. Ahi hang ina, ei le eipi tun a kibawlsia tawh kibang maw. Hih dan a kum tampi bawl le bel, i Zogam bel, a papai ding ahi ve. Ina tun a khua min bel gen kei ni na, khua pawlkhatte bang a khua om nawn lo e. Ina numei zong, pasal zong, naupang zong, pawlkhatten zang maw. Tua hi na tua pen thungetna ah, nam nih mate a saupi tun siama nu bel tom ei ciang a ken sausak pian ni na. Ina tua hi ci pen tua nam nih maw. Ok. Tua hi na, tua ciang ina America a om i mite kiangah nakpi tak ina lungdam ko nuam ing. Bang hang hiam ci leh no America a om i mi i sate hang ina ko Kawlgam a mi tampi khat in phattuamna ngah mate. A taktak hi leh America a om i mite zong dollar te singkung tungah a tehte a lo ziahziah hi lo a mate. Na mah kisam ngetnget in hong piak i ciang a, nong piak i nong huhna mate Kawlgam a ding zong, sumte pen nakpi tak a manpha hi. Tua i ciang a, kei i Jesu sat thei pen bang hiam ci leh, ka tun ciang ina, America a om u le nau sanggam omte kiangah na sumte uh chuita na zang in ci. Tua ciang ina na khol in na pungsak in ci pen nakpi tak na gen ning maw. In le kei pen, 2020 a zong khat vei maw America hong hawh ngei hi na. Hih tengah zong hawh sawm e, ahi hang a Covid tawh kituak e ciang a hong pai ngam lo e maw. Bang a mite a ding a van gih khong hi ding lau kei ciang a, ka nite kiangah Maryland a sawt veipi ta om in, kha giat bang America om in tua kiciang a ca e maw. Tutung kong pai theihna pen hi leh, ko Presbyterian pawlpi hi Atlanta om maw. Sarah Vung Sian Cing a ci tua siama nu ina ordination ngai na tua hong sam ina tua vai a hong pai thei hi ci pen, saupi tak ina hong gen ning. In le, tua hi na, hih America kong pai ciang a maw. I America visa e. America visa ngah hi ka cih lian leh, ko mi nga hi na amau hong sam pen Reverend thum le, numei makai Women Secretary le kei tawh e. Mi nga hong sam ina, Reverend siate pen ngah lo vet se ina. Ko numei nih bek in ngah ina. Ka siapate bang sala mahmah e ci. Hih Tangyong a uliante pen America Tangyong a officer te pen numeite usa pe mawk ina ci. Tana na ci a mu ina. Ina, tua hi na America visa ka ngah ciang a bang ci hiam ci leh mite ne congratulation ci kei. Message a laite hong khak kei, pawlkhat ten phone khong set kei. Tua ciangah a bang cia, a bang hangah a kei sang phial a zong lungdam zaw la kilawm hi lai ve. Oh, hong samte bang a lungdam lua. Ka visa ka ngah ci leh maw, amau lungdam lua na phone set ziazia na. Ui, kong ci kei cia. Kei zong lamdang sa. A bang cia, kei a vantung gam pai ta ding la hi nai lo a cia. A bang hang hiam ci leh, America pen mi khempeuh i tutnopna gam mete, gam thupi khat hi in, ei mite in bang vantung gam nihna ci liang a maw, bang a tensa e. Tua dan a thupi sakna gam hi, tua ahih mana hi lo dia mete. Tua ciangah hong lungdampih kei e. Tua leh kei zong Topa thupha tawh hong tung ci aw. Kong tun ciangah America pen na thupi takpi leh zong hoihsa mahmah ing mate. Bang hang hiam cih leh, a gentehna in hih ci ka va kawmin, ui khawng e, lam siauhpih khawng ka muh ciang lamdang sa e. Ken amau a siauhpih mawkmawk hi inteh ka cih leh na hi lo. A upde om dan hi ve. Ai ciangah ka lawmte kiang, ka ni, bang a la, meltheite maw, hong lam siauhpihte, ka ute khawng, ahi zongin ah, ui thu tawh kisai hong gen ciangah na sia sa lua e. En ah, oh, hih uite pen a kimawkna khuai thei lo hi maw. Bang hang hiam cih leh, ui na khuai nop a hi leh, ui ten dan maw, training. Ui parenting ten dan ci ding hia leh. Ui parenting pen na sin masa ding in ah, training na kah khit ciangah pen nang a khuai thei ding ci cia. Nu ei, thupi sa mei mate ka ci. Ai, thupi sa lua e. Oh, ui nangawn in hih zah ta right ngah maw. Ei a lah ui cih thara mi nangawn right bangmah om lo maw. Tua ciangah naupangte, sang naupangte bus te maw, mu ciangah hiah ka ute, ka nitate khat ka ute na hong gen ciang. Hih mawtaw, sang naupang bus te pen kheng thei lo ding, na khen kha hi leh nang pen dan tat khan ding ci. Tua ciangah, a sum bang, bang e, i dan them a was, bang a mya song ci bang, liau kha le bang maw, hamsa le bang cihmawh lawh zezen ding ci lai. Social mat khawng zong kiam ding hi lai ci. Oh, thupi sa mei, sang naupangte i a mawtaw nangawn thupi sa mate. Thupi a sipna, a bang a le, balau thi Kawlte pau le a le tha le so no. Kawlpau tawh hel ni e. ကားကိုတောင်မှ ကလေးတွေ ကျောင်းပို့တဲ့ကားကို ကျောင်းကြိုတဲ့ကားကိုတောင်မှ အဲ့လောက်အလေးထား။ Ei lah tua dan hi lo, ei kiangah mate. Naupang khat, galkap ten hong lut lai ta. A kap kha leh nang bang hang kap cia, daing, daing, daing cia kici pah ci aw. Khawng ka ngaihsut ciangah na sia sa lua e maw. Oh, America pen mi ten hoih a ci pen na hoih e ci. Tua ciangah hiah, tua leh kei bel Topa thupha tawh state sagih bang pha khin ta. Ei ciangah pai kuaikuai na lawmte i hong genna maw, amau bang hiam, sie nu ei ta teng a i aw hong ci a. Numeite thunei mahmah a khu ci. Oh hi maw ci, lungdam huai sia le ka ci a. Halleluiah ci le. Pasal ten amen ci thei lo ci ta pau. Bang hang hiam ci le. Ei, tua bang ci ciangin ah, amau bang ci a. Ko pawlkhat ten, hong maingap ten, numeite thu la luan thu ei na hilh pia aw, hong ci a. Hong ci ciangah ken bel. Oh, tua pen Topa thupha hi e. Topa in, Pasian pen mihingte ama i lim le mel banga hong siam ei ciangah numei zong pasal zong Topa in thupha hong piaksa hi. Tua hi na ei i Zo ngeina ah, bangci ding a, pasalte pen thunei zaw deuh dan ahi hang Topa in ah hong bawlna pen a kibang ahi ciangin, khamtung mi, ei pasalte pen a sangna ah a omna panin hong kumsuk inla ka ci. Numeite pen a tutna panin ah hong dingsuk in, hong ding inla mate. Tua ciangin ah lam pai khawm le hoih mahmah hi ka ci ei ve. Amen. Tua bang ci ciang numeite kiangah a pasalte bang ci ding a, hua ci ding in ah kilem lo gawp ding ka cihna hi kei a, kinyihna in thei ding maw cihna hin. Tua teng pen America i hoihna thu gen le tampi khat om e. Mite in zong laibu ah hong kigen, Facebook ah hong kigen, land of opportunity ci mate. Tua ciangah pinya ye, education en le zong a hampha sa lua khangnote bang. Kei bang ka kum 20 bang hong kiam sung pak le maw ka ci ve. Banga pinya ye a khuin lan zong tampi khat om e maw. Sum i hahkat nak le sum nei le nei lo kisai lo in ah, bangcia opportunity tampi khat om e. A thadah lote a dingin maw, a thadahte a pa lo mite. A thadah lote a dingin America pen a khuiye tampi khat om, Kawlten zagabong ah matitu cawtua mite. Aina, titu phawsa, matitu cawtua a ci dan a mite. Tide tu di phawsa sia a mya ci si de. Tua hi na tua mun pen America hi, tua hanga ei Kawlgamte bek hi kei e, hi a gam tuamtuam i, gentehna ko bang New Zealand te tawh nasem khawm cia. Tua New Zealand a te bang ka dot e, leitungah gam thupi lakah koi teng na pai nuam hiam ci cia, America mah ci tangtang e. Tua hi cianga gam khangtote, ei Kawlgam bekin thupi sa hi lo. Gam khangtote in zong thupi sa e maw America pen. Tua ciangin ah TV khong, gentehna America kitelna khong bang lamdang ka sak e. A dang a dang kitelna tuamtuam om, gentehna England zong thupi mahmah e maw. Ahi hangin ah America te i president kitel ding cianga pen hot mahmah e maw. Ko bang Kawlgam ah e meisat khong hong kei. A me pia thei ci khat lai lo maw. Ci gan khong e, America president no bek hi lo maw. Donald Trump a deih tawh, banga le i Democratic a pi tawh, Republican a pi tawh e, kici ka le ti le mawng tan kei maw. Tua pen America i thupina e. Hi na, tua teng ka gen deuhdeuh na bang hang ci. Tua zata thupina mun mite. Mun a state sagih bang ka vak kawikawi ciang, i mite a lungdam hiam ka cih leh, a lungdam pawlkhat a om hangin lungkham mah om tampi khat ka mu hi. Tua ka gen nop na maw. Tuni-in America hih zahta hoih in nuam in vantung gam nihna cia ki-angtang laitak a mate, ka vak kawikawina munah ei i misate bel itna nei lai cia hotel khong ah bel hong kitungsak sam lo e maw. Ahi cianga tuni-in i mite i dokha a pulak hi lo in ah ka gen nopna ah, nuamsa mahmah in eite in zong am mahmah in, eite ka ci cia ko Kawlgam a te maw, Kawlgam a te in zong am mahmah in ka op hangin ah, bang ka muh hiam cih leh ka vak kawikawina ah, pawlkhatte bel sum thalawhna pen a sempi mahmah in nasep khawng zong hoih in ahi hanga a tate hanga lungkham. Mun khat ah bang amau nasep hoih lua e, gentehna sushi lei de lui sang le. Ahi cianga ahi hanga amau a hun zawng e maw, a hun ngah lo. Na sem lua ahi cianga a innte bang ka muh cianga hoih sa lua e, winji mia ei nya ke tu bang no. Hoih lua, na sia sa lua, kei bel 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 mai, en en mai hoih sa lua maw. Ahi hangin ah tua hoih ka sak mahmah inn sungah a nu pate pen a khitui luang kei, bang hang cih leh a tate amau khah suai. A tate sang kah nuam lo, mun khat ah bang a tapa game bekbek kimawl inn sung pana pusuak lo e. A inn bang a khan bang na sa lua, ta keu stru hua ne le a mawng khan in na sa lua e maw. TV golpi koihsak e na amah pen an zong ne lo, 11 khawng hong tho in an nek cianga a nu le pa lungdam lua e. Oi cia, kei hong ka muh cianga, aw cia, i leitung pen hih bang lungkhamna om veve hi maw cia, khat mu leuleu maw. Tua le pawlkhatte leuleu cianga America tun hanga simpi tuan lo, a zite man na semsak lo, amah guak na sem hi cianga maw. Mun khat ah bang na sa lua amah pen maw, tui pai khong sa le amah ko dang bawl ngek ngek. A cianga na zi zong na semsak ve ka cih leh ut vet lo, amah a zi ngek bawl hiam bang hiam thei lo. A cia America hi hanga amah chui ta cih ta chui ta maw. A cia tua ka muh cianga a hiang i America i hoihna pen nek le dawn bel maw. A kuamah peuh i deih bangbang hi zezen maw. Covid hun lai-a kei Fort Worth a om cih leh tua tenga bang ken Covid hong kipan ei cia kei bel, bang ci ding hia, ka nuno kiangah pai nuam lo ta, mi mel thei lo lote kiangah om nuam nawn lo e. Kei ka nuno kiangah naupang dan a le hong puak mengmeng uh ka nuno kiangah ci, Chicago hong puak mengmeng uh ci cia. Sia nu lunghimawh si uh, bangzah tan gal tungah America kumpite ne ding dawn ding tampi khat a koih a ci. Aman ci, na ne ding bangmah lunghimawh ding om lo e hong ci a. Ama khan ci ta, ama khan e maw. Tua mah bangah nek le ta bel maw thupi sa ing. Ina, tua dan khong om e. Tua ciangah pawlkhatte leuleu nupa khong na kikhen kei e, ka lawm ka mel thei luite khong bang maw. Tua ama zi pen, tua i zi pen tua i pasal, tua nu i zi pen tua i zi ci dan khong a kilehbulh gawm bang e. Tua i pasal pen kei thei laitaka tua pasal hi napin hih teng tun cia tua i pasal ci khong e. Nana lungkham huai maw. Tua ciangah pawlkhat leuleu a lungkia ai tam maw, bang ai tam. Pawlkhat leuleu i Kawlgam a ka muh laitak a yu yu yi yi i i bo no. Ahi hiu hiau. Cidan khong pen hih teng na tun ciangah bang cidan na hot kei na e. Khong bang a le upmawh lo thu khong na piang kei ciangah lamdang sai na e. Cidan khong maw. Ina tua bangin a nuam mahmah gam ahi hanga mi tampi khat pen lungkham mang banga om hi ci pen mu thei. Tua ina kei ka tun pen March kha ai cianga mi pawlkhat tena hong gen ina, Sianu nang pen hampha ci bang ding la, kum 30 ka san laita nang hong tung e hong ci a. A hiang Sianu khat thu khat om hong ci a, bang thu la ka ci la. Tu laita pen nupate kihau kum ci se. Nupate a kitawng kha hi ci. Ci dan hong gen ciang, aw tua dan maw ka ci. Am se bang lak le pawlkhatte kikhen suaksuak ci lailai. Ci khong e. Mu cianga, tua teng ka muh cianga bang mu hiam ci leh, leitung pen leitung mah hi mate. Tu laitak Kawlgam ten gal le sa hangin lungkhamin ka om hang, ka om mah bangin ah hih a nuam mahmah gam ah USA ah mi pawlkhatte zong leitung ahih mana mate, na lungkham veve hi maw. Tua pen hih America tung le i bangcia i lungkhamna teng bei inteh cia lametna tawh a nuam zaw nuam munna, Kawlten yi cia miat nu ya cia mate. Pawlkhatten i tate i mailam pinya i, i tate a ding ngaihsutna in Malaysia hamsatna tampi khat thuakin mate hih munah hong tung. Ahi hang hih teng tun ciangin zong leitung ahih manin lungkhamna pen om veve hi ci pen tuni-in ka mu a. Tua ahih manin ah koikoi ah om zongin amah leitung pen leitung dawimangpa in hong ukna gam hong suak e maw, mawhna hanga. Tua ahih manin ah lungkhamna pen om veve hi. Tua hi in ah eite pen tua lungkham laitakin ah bang hiam bang kisam hiam cih leh Topa kiang mah i van kikte i puak ding kisam hi ci pen tuni-in tha hong pia nuam ing. Topa in a telsiam ding thupha hong pia ta hen. Tua hi in ah tuni-in mi khempeuh pen van gik pua in, i van gik pen kibang lo hi maw, khat le khat. Pawlkhatte i van gik pen mi kiangah zong gen thei lo van gik tampi tak om hi mate. Ina hih mun khatah meltheite kiangah ka hawhna munah bang gen hiam, a lai-ah bang at hiam cih leh, meisui luda laba piatana mate ba ne ci hi ve. Cia kuaman piatana deih lo e maw. Piatana kuaman deih lo. Hi na tua pen ei van gik i sak ciangah na i piatanate pen khat le khat i piatanate i kigen ciangah pen amah zong mihing cia pua zo lo e. Amah kiangah zong tu le ma pio me tu ma le win thok chi e. Ahi ciangah kei zong ka van gik laitangah nang i van gik pen hih tengah hong suan ciangah aman hong thuak zo lo i ciangah a tawpna ciangah ei kiangah, mi kiangah i van gikte i va suan ciangah maw bang hong tung hiam cih leh, ei i gen laitah i van gik pen lawm aw ka van gik hong puak huh in cia amah kiangah i gen pen hi cia cia e maw. Ahi hangah hong tung kik ciangah hi cia cia pi tawh ei kiangah hong kileh kik e. Mate, tua hi na meisui luda laba piatana mate la ne a ci mihingte kiangah i van gikte suan ding hi lo hi. Amen. Ei hong sam mate, van gik a pua a gim mite ka kiangah hong pai in, keiman tawldamna hong pia ding hi a ci Pasian kiangah tunin i van gikte i puak ding hi. Amen. Dana siama nun zong a ci mate, lu kosa chin the mite i muan sangin a Topa muang le hoihzaw hi a ci pen mate. Tua hi napi in ei pen a piatana pen, ei i piatana pen mite kiang mah en suan nuam e. Hong pai in cia hong phei khaw zong bawl zo amah pen mate. Itna nei Pasian tu in hih i pawlpi i thubulphuh ah zong Topa na hong it luat manin ah a tapa khat tang neisun pen eite a dingah hong piakhia hi ven mate. Tua hong kiphal Topa zong bong bawl zo amah pen Almighty God maw. Amah pen miracle. Amah pen na khempeuh bawl thei e. Amah pen everything maw. Zong bawl thei. I nuntakna zong i theihsa hi vaw. Idea. Ei mahmah i nuntakna tatte i miai si e lu dai mah mate. Ei mah i nuntakna i nunglam hei kik le bang ci dia. Topan i piatana khen tampi khat hong gualzawhpih sa zong thei vaw. Ahi hangah a problem pen bang hiam cih leh ei pen tua ei mah i nuntakna mahmah tatte omsa hi napi in ei i van gikte pen Topa kiangah suan ding mangngilh pahpah e, mangngilh pahpah. Tua hi in tuni in leitung ahih manin bangzah ta in, bangci dia mite i en dinmun a i om hangin leitung a i bei masang sia pen, a bei masang, a bei mateng, masang hi lo, mateng maw, a bei mateng buaina pen om den ding hi a, ahi zongin ah tua buaina sungah eite i hamphatna pen, thu um mite i hamphatna pen i van gik hong puaksak ding, hong puaksak zo mite, singlamteh tungah ka zo zo hi a ci Jesu pen eite tawh tunin om tawntung hi. A tawpna love song ahi hanga ka phawk khat, kei pen tha ka ngai maw, scientist ang in bang, မင်းမကြည့်လို့ မင်းမသိတာပါ a ci pen, အချစ်က မင်းအနားမှာပါ a ci khat. Tua pen ka lungsim ah phawk. Tua ciangah, eite i et khak lo man, i ngaihsut khak lo man hi na, Jesu pen a tawntung eite tawh Emmanuel Pasian maw, hong ompih den hi. Tunin i van gikte bel khat le khat kibang kei mate. Tua van gik khempeuh pen Jesu kiangah, van gik a pua a gim mi hong pai in a ci Jesu kiangah i van gikte tuni in, suan ap ni maw, suan ni ci-in Jesu min tawh tha hong pia nuam ing. I gen khempeuh ah Topa in i vekpi a dingin a thakin thupha hong pia ta hen. Genkhialna, deihsak luatna, genkhialna khawng om leh zong, mawhmaina hong pia in ci-in Topa min tawh hong gen nuam hi. Lungdam. Nasia mahmah e maw, i zak kammalte a nungtapih ngiat dingin a mimal kim Topan thupha hong pia ngiat ta hen. In i hun zat pen siam mahmah in, nasia mahmah e maw. In kei a ding zong om lai ciangin ah, a gente thupi, a yang kem bel tam gen lo ding. Nai lang sung bek maw. Piang Rom a lian 7 sung, tukal sungah i sim pen Rom lian 7 sung hi na, tuni a i thuzak khempeuh kikhuih tuah le hang bang hi mawk hiam cih tak ciangin ah, Pasian itna hangin ah, Pasian pen i mawhna khempeuh hong puaksak na hi gige ve. Ute naute, Rom a lian 7 sung sim tek hang maw? I sim tek hia, pawlpi mite? A sim teng tu ci leng bel, a sim kim ding cihna hi mawk e maw? Na sim kei khak leh den ciang na sim kik lai ciang. Sagihna ah khatna panin na sim suk leng hang, mihingte bang hang mawh hiam cih tak ciangin ah, hih gen cih leh hih nuam sese ve. Hih in cih leh hih lo sese. Dena i lasak lai zong, lamin diangin hih ni cih leh hih lo sese. Pawlkhat om veve lungtang khauh. Hih ken cih leh hih nuam ding ahi ve. Nang lam kei o cih leh pen, lam teitei ding cih pawlkhat zong om teitei. Tua hang a Topa Jesu metat pen pawlkhat ua a cidamsakte bang pen, kuamah gen kei uh, na ci nong ahi ve. Pasian, Topa Jesu pen mihingte lungsimte ciang maw, tua khit ciang a gen thang lua kisa. Kawlte nupite kigen a, ပြောကိုမပြောချင်ဘူး, ကြုံလို့တော့ပြောလိုက်ဦးမယ် ci veve hi na. Thusim pen, announcement ten a gen nai lo a, khuazang bumin thei khin cih dan khat ahi na. Tua manin ah, 24na le 25na gen nuam hang e. Dena mihing khempeuh pen van gik tawh a lel mang khin hi ta, 24na sim masa ni e, i vekin ah. Ok, 24na i muh leh, khat, nih, thum. Kei pen a lungkham mi ka hi ta hi. Kei a hong sisak ding hih lungsim lui panin kua in kei hong honkhia zo ding ahi hiam? Kua hi a tua a lungkham? Nang na hi ve, kei na cih ding e, i vekin ah, dena kei na cici uh a. Tuna la kong dot ciang la kei la ci lo. A lungkham mi kua? Kei hi ngiat. A dang khong net khak leh hi lo, a dang hi lo. A lungkham mi pen tuni-in ah nang, kei hi cih i kiphawk ding thupi ve aw. Lai Siangtho khong simsim in ah, hih pen bel ka vengpa ding hoih hi. Ei a ding la lo i ciang a, ei kikhel ngei lo. Tua hi ngiat den. Aw, hih pen kei hi ve e cih a i phawk kei leh maw, tuni-in ah na lungkham lam tawh nang na theih kei leh, ya, Paul in ah na theih ding a, tun kei a lungkham mi ta ing ci. Lungkham, bang tawh lungkham, bill tawh. Mawtaw hoih khong i neih kei pongmawk hang a, i nung a bill in hong delh kei. Zani khangno hun man ciang a, khangno makaite thu kigen in, khat in ah credit card pen ken zang ziahziah lel a, bill om vet lo ci-in ah, ka laih sai mawkmawk, America tua bang om kei ci-in ah khat in gen leuleu in, ka laih ken tun kum 4 kum 5 bang zang khin ci-in ah, amau tegel hong kisel in tua pan ah, koi na ban ka hong hong in la ci-in ah, a lah leh, ei mah ve le mate ci-in ah, i theih loh kal ah maw, America ah ဘာမှ အလကားမရဘူး a cih pen a man taktak ahi. Credit card khong kaih nop tak ciang na kaih kei leh maw, a nungsangah na loh ding pen na puak zawh loh ding. Dena siam a manpi na piak lai hizah khong dena na khat tak ciang hizahpi khat hong suak ding. Korea ka om lai-a credit card a pawcil hi-in ah, pawlkhat zang ziahziah hi-in ah, a sawt lo a amah suicide ci-in ah, gui awk khong a si tam mahmah. Amah credit card khong maw, a met ngah ding pen tawm mahmah in, a yang na piak ding ciang a tampipi hong lai ve. Credit card te maw, na en leu cin percentage pen a met pen bel at least 14.99 cih khong hi mawk ahi ve. Percent maw, 15% val cih pen Kawlgam ah dong tua tata khauh lo hi ven. America te pil cih taka pil ahi ve. I theih kei khak leh. Tua ciang ah in credit card leiba khong na neih uh leh, na khat leh, a minimum khong na piak a 25 khong tawh na cih leh, a tua pen hong kahkah ding. Na leiba khempeuh pen na loh mengmeng kei a leh. Tua pen na lungkhamna pen, mihingte lungkham cihna hi a, Paul in a gen pen, bang leiba nei hiam cih leh, mawhna thaman in sihna cih pen en a nei gige i hi ve. Tua pen na lungkham, mi khempeuh lungkham, lunggim, Saint Paul. Tua panin ah bang hih lungkhamna panin ah, a diakdiakin ah lungsim lui kua in hong honkhia zo ding hiam? I lungsim lui ahi ve. I lungsim sungah tua mawhna, lungsim lui i cihcih pen a mailam ah en lehang, Paul in bang gen hiam cih leh, tua mawhna a bawl pen kei hi loin ka sungah om mawhna hi ci ahi ve. Tua pen tu laitaka pawlkhat ten nuam taksa in ah, zu khong donbon nene in ah, kei hi lo a sungah om pen in ah nesak hi. Kha Siangtho tawh kidim i sak leh dawi khong peuh kidim dan hi tuak zaw in ah. Tua ahi ve lungsim lui cih pen. Tua in ah hong uk tak ciangin ah mihing pen a tawntung a lungkhamna, singimna hong tungsak a. A yang 25 simkhawm ni leh, khat, nih, thum. I Topa Jesu Khazih in hong honkhia zo ding ahih manin Pasian tungah ka lungdam mahmah hi. Kei omzia taktak ahih leh ka lungsim tawh Pasian thu ka zui a, ka pumpi in mawhna a piangsak thu a zui hi. Tuni-in ah mihingte pumpi tawh nungta lai ahih mana mawhna pen a kibawl zel ahi ve. Topa Jesu in ah sing hong phuk banga a bulphan ah hong satsaksa hi-in ah mawhna a beisa ahi ve. A yang ah a zung pen i sungah om lai. Bang hang hiam cih leh ei hing lai hi ciangin ah, mihing hi ciangin ah, ci le sa tawh nungta lai ciangin ah, tua sing bulphan in ah a pangpan ah hong sel zel ahi na. Tua pen mawhna, tuate pen nisima i heuhkhiat kul ngiat ahi ve. Tua hanga nisima thunget kul. Nisima Topa aw, Topa aw, mawh maisak in. Nung nipi a kong gen, mawhna nam nih a ka gen hi-in ah, muh theih, zak theih nam khat le muh theih loh. Muh theih, zak theih bel kam pana ging, khut pana, khe pana a kibawl khempeuh muh theih. Muh theih loh pen i lungsim sung pana, siapa mahmah, hun sau sam ei, na cihcihte tua kimu thei lua hi ve. Sia si sam ei khong pawlkhat in ci lai ding. Tuate kimu thei lo, a yang Topan thei. Tua hi ciangin ah visible le invisible. Muh theih loh pen Pasian in ah mawhna a lianpi a ciamteh ve. Israel gam ka pai lai, Israel te uk dan pen dena, siama Khaite in ah, Sani ni bek no hun zang ci leng, interview kawm pah ding lai. Sabbath a tang maw? Aw, hi lo maw? Sabbath a tang ei le, Sabbath a tan dan hong hilh nuam kai ve. Kei Israel pai kai ciang a ken thei. Kawlgam khong a Seven Day te le America Seven Day te zuaupi Sabbath a tang hi lo. A ut uh le tang in ah, tua na khat kikhop sung teng khong in ah, tua tapi te tua te kibang. I Christian hihna pen, nipi ni a Christian hihna, a dangte a pen ut bangbang a om. Tua dan, tua bang hi lo. Tua manin ah Pasian in ah i lungsim taktak, invisible pen Pasian in mu thei hi mawk ahi ve, i theih ding ah. Tua ahi ve, a thupi pen. A pualam khong ah, nang maw, lungdam sing e nong pai. Hong hawh zel lo maw, ci-in ah, a lungsim sungah la hong pai nawn mahmah kawh ci khong nong om thei lai maw. Kawlgam a siamate khong bang pawlkhat ven nong siat in ah la lungdam sing e. Tua bel pawlkhat hi, ei sungah bel kuamah om kei tua dan maw. Tua ahih manin ah, mihingte i pianzia pen pumpi tawh nungta lai manin ah mawhna pen om den ding. Tua ahih manin ah Paul laikhak sungah i sih tak ciangin ah mawhna tawh kipelh hi a cih pen. Bang hang hiam cih leh sihna pen hih pumpi hang, mawhna pen pumpi hang in ah, pumpi bei leh a mawhna cih pen mah leitungah om thei nawn lo. Tua manin ah a si khinte bang bawl thei hia? Zu na pia zong a, zu a duh mahmah lai. Na khawl lo, Kawlpi a, RTC mai a, nidang a, ka pawlpite hui lai e. Bang a len, a min mangngilh pak ing ei. Nungakpi hi na. Dawn den kei. En lawmte bangin a ciapnuih a, a sih cianga a gil a phut in a tep leng khauh mahmah lai ding hi ci khong a gen lai hi. Wa na kha lo. Hai na min thei tam maw? Lanli ce khong a, a u pen, bang ai a, custom a sem ngei e. A upi pa, RTC mai lian a, ta in nidang a na sem mahmah a lamte. Ka cih nopna bang hiam cih tak ciangin ah, mihing cih pen i pumpi deihna in ah i sih masiah pen a paipai in ah, a sih khit ciangin ah bangmah i pia zong a ne thei tuan lo. An lim penpen a piak hang ne thei ding hi lo. Bang a duh penpen, a nuntak lai a duh mahmah, za ci khong kuihsak, bangmah hi thei nawn lo. Sih khit ciangin ah mawhna zong bawl thei lo, a hoih zong bawl thei lo. Tua manin ah mawhna thu ah pumpi i nuntak lai siah a om hi in ah. Tua manin ah hih i nuntak sung mah a tua mawhna tawh kipelh ding pen a thupi ngiat. Tua manin ah Topa Jesu, hiah 25na, i Topa Khazih in hong honkhia zo ding ahih manin Pasian tungah ka lung a dam hi i cih kim theih ding thupi ngiat hi. Tuni-in ah i mawhna khempeuh hong puakkhiatsak Topa hi. Nung nipi in gen khin ta, i khut mawhnate khempeuh singlamteh tungah kikilh cit khim, na khe i mawhna khempeuh singlamteh tung mah kikilh cit khim, na lutang pana na ngaihsut khempeuh zong Topa Jesu in ah ling lukhu tawh, sisan naisan tawh hong sawpsaksa. Na lungtang hoih lohna, ken vei la, taklam khawk zel in ah, piang in zan a vei lamah i lungtang om hi cian ah. Taklam awng ai ciang a hi cia khawk bek hen ah, lam man leh khawk ding dan hi tak. Na lungtang hoih lohna khempeuh zong Topa Jesu a sih khit ciangah lungtang pana si a buasak ci pen. Tua pen Lai Siangtho sungah Pasian samsiatna i thuak nading khempeuh aman hong piaksakna hi gige hi ve. Tua manin ah Paul in ah eite pen Pasian in hong leisa ci pen tua hang. Tua manin ah na lu, dawimangpa zat nading khat om lo. Topa Jesu in sisan tawh hong leisa. Na khutte Topa Jesu in hong leisa ahihna tuni-in ah a kiphawksak hi hang. Tua i hih naknak ah leh na hihna na tatnate Topa a muang, Topa a suang mi hi ding a, mite muan ding sang na Topa muan ding hong thupisak ding hi. Tua manin ah na van gih khempeuh zong mi kiang khawng a gen daidai kul lo. En Topa kiangah ap a, Topa in ah hong suaktasak ding ahih ngiatna. Tuni-in ah den ciangin ah hong vaikhak mah banga, Topa Jesu hong vaikhak mah banga, tua nuntakna i theih theih in ah Topa Jesu in ah a sa mahmah hong bal ngiat hi. A sisan mahmah dawn ding tu-in ah hong pia. Tua manin ah Johan a lian 6 sung na sim le uh cin, kei pen vantung pana hong pai nuntakna an taktak hi ing ci ngiat hi. Tua manin ah tuni-in ah tua nuntakna an taktak i nek kei a leh nungta lo ding. Tua i nek theih nading Topa Jesu in ah an hong pia ahihna tuni-in ah phawk kawm a, den ciangin ah Topa Jesu hong piak a sa tang dingin ah khomun ne ding hang a, a si tang dingin ah lenggah tui i dawn ding a. Tua lai-ah a thupi mahmah khat hong gen nuam lai ing. Bang hang hiam cih tak ciangin ah pawlkhatte in ah a ngeina dan khat khawng a na zat kha, a zang kha om in ah, tua hi peuhmah lo hi. Hih lai-ah Korin masa a lian 11 a neu 27na ah, tua ahih manin a kilawm lopi-in Topa anlum ne-in a hai panin lenggahzu a dawn mi peuhmah pen Topa pumpi le a sisan a mindaisak hi-in a mawh ahi uh hi, ci-in ah Paul in na gen. Tua ahih manin kuamah peuh in ki-entel masa phot uh henla, tua khit ciangin Topa anlum ne-in a hai panin ah lenggahzu dawn pan ta hen. Bang hang hiam cih leh Topa pumpi a khiatna thei lopi-in anlum ne-in hai panin lenggahzu a dawn mite pen amah mawhsak thukhenna a kipia tawm ahi hi. Pasian thu ngaihsut lopi-a nekna pen Pasian dan a tuak dinga a kipia cihna na hi. Tua bang mawhna hangin note tampitak cina-in zawngkhal uh a, pawlkhat zong na si uh hi, ci nia. Tua manin ah damlohna, hatlohna cihte nangawn zong Pasian thupisak lohna, Pasian thu thusim lohna pana a piang. A diakdiakin ah Topa Jesu an nek, ankuang tawh kisai thupi sim ngiat ding cih pen hi-ah Paul in a gen nuam ahihna phawk kawmin, tuni-ah Topa Jesu ankuang i nek tak ciangin ah, aw Topa, kei ka mawhna tang dingin ah na pumpi bal nen hi mawk ve, ci-a phawk a i nek ding thupi hi. sisan i dawn tak ciangin zong, Topa, ka mawhna thaman nong piak sisan hi ve ci-a lungdam kohna tawh nek ding thupi hi cih pen tuni-in ah a kihanthawn hi hang e. Tua manin ah Topa ankuang um tak ciangin ah zong mimal kim in ah, aw Topa ci-a lungdam kohna tawh Topa ankuang um dingin ah Jesu min tawh a zawnkhawl hi hang. Khai leh, lamakaite hong kahto in ah, Sisung vanglian a cih pen tangkhatna le sakkikna, mipi i vekpi in ah dinsa in ah sakhawm dingin ah hong zawn nuam ing e. Tua khit ciangin ah i lungsim khempeuh puah in maw, naupangte tawh pau nawn lo maw. Okay, concentrate everything. What we are going to do, the table, God has given His flesh and His blood for you. Okay? Tua zah sa ni maw, i vekin a tu kik ni leh. President le Secretary, ya, khawm dingin ah hong pai le uh cin cih Jesu min tawh hong cial ing ei. Dena i zaksa mah banah tua i nek ding pen Topa Jesu eite adingin ah a pumpi hong balnenna phawkna tawh ne ding hi hang. In RC ten bel thu nget khit ciangin ah hih pen a sa pen, hih a moh pen a sa suak takpi hi ci-a kigen in. Tua pen a upna uh hi in maw. A hiang ah hih pen thu bangzah ta i ngen zong ah a si pen a si mah, a sa pen a sa mah hi ding ah, i lenggah tui pen lenggah tui mah, khomun pen khomun mah om ding hi. A hiang na lungsim sungah, aw, Topa phawkna tawh na nek ding a thupi hi cih pen a kigen phapha hi hang. Thungetna nei ni. Pasian nuam ung ei, lungdam ung ei. Mihingte nong it mahmahna hangin kote thuak ding mawhna dan ahi sihna nangmah mah Topa tuuno bangin nong kigo a, ka thuak ding uh sanna vuaknate thuak ding tangin na pumpi tawh nong thuakna phawkna khomun na sa tangin ka ne ding uh a, mawhna dan pana suahtak theih nadingin sisan luan loin mawhmaina om lo ding ci-in Pasian na samsiatnate tungtawnin nangmah mah kote piak ding sisan manpha nong piaksaknate phawkna tawh hih lenggah tui ka dawn uh tak ciangin mimal kim lungsim sungah Topa nangmah hong phawkin nangmah tungah lungdam kohna tawh a ne a dawn mimal kim ka hih nadingun Kha Siangtho Pasian in hong makaihsak ngiat ta in. Topa Jesu min suangin hong ki-ap hong vanglian Topa Pasian. Amen. Ok, a ngah ten ah Topa tungah lungdam kohna tawh thungetna nei ding maw? Tua tawh kingak ding hi hang cih pulak hang e. Ai ve leh Topa Jesu in a nungzuite tawh nitak an a nekkhop ding laitakin ah khomun la-in balnen in ah, hih in note adingin ah a kibalnen keima pumpi ahi hi. Kei nong phawk nadingin ah la unla ne un a cih mah bangin Topa Jesu hong balnenna a pumpi phawkna tawh i vekin ah mun khat ah nekhawm ni. An nek khit ciangin hai zong la-in, hih in note adingin a kibua keima sisan ahi hi. Kei nong phawk nading un ah la unla dawn un a cih mah bangin Topa Jesu kei adingin a sisan manpha tawh hong lei hong tanna phawkna tawh lungdam kohna tawh i vekin ah mun khat ah kibangin dawn khawm ni. Pasian nuam ung ei, lungdam ung ei, tuni vangik bangin ka lelhna uh ahi mawhna hangah a piang vangik khempeuh tuni in Topa singlamteh tungah nong thuaksakna, gimna tawlnate, sanna vuaknate in ah natna sanna vei khempeuh in damna ngah henla tawldamna ngah ta uh hen. Mawhna khihcipna panin ah a suakta zo lote zong tuni in ah na sisan manpha tawh nong lei nong sawmnate hih mawhna panin ah nong suahtaksakna ahih lamte tuni in ah phawk thak bek tham loin ka nuntakpihsate banah nangmah hoihnate teci pangin lungdam kohna tawh na min hong phat zo na tate mimal kim ka hih nadingun a thakin ah thupha hong piaksak ta in. A ne thei nai lo naupangte zong Topa thupha hong piaksak inla, a hun a cintak ciangin nangmah sungah upna muannate nei-in Topa nangmah innkuanpih theih nading Kha Siangtho Pasian in amaute hong makaihsak ngiat ta in. Topa Jesu min suangin thu ngenin na khut ah thakin ki-ap ung Topa Pasian. Amen. Tu-in ah building, biakinn a ding maw, sumpi kaikhawmna nei to suak pah ni in ah, President pa le Secretary pa mah in ah hong makaihsak henla. In, i mipi in ah bel den a i lasak maw. In, a cian lai teng sa suak ni in ah, tua khit ciang ah thungetna le thupha piakna tawh tuni hun khempeuh a zawh bawl ding hi hang. En, sumpi khia khin teng in ah ding to ni maw, mailam ah teng. Tuni hong kikhawm a tate khempeuh Topa'n thakin thupha hong piaksak ta hen. Siamahte zong Topa'n ah thupha hong piaksak henla, a kalsuan nading khempeuh Topa'n ah hong makaih ngiatsak ta hen. Topa Pasian nuam ung ei, tuni 2023 May kha nipi masa penpen in nangmah maipha zongin biakpiakna luinate ka kipatna uh laizang tawpna dong nong ompih manin ka nuam uh hi. Tuni nangmah phatna kong neihnate, nangmah tungah lungdam kong neihnate khempeuh Pasian na minthan nading hi ngiat ta hen. Nangmah adingin biakpiakna kong lui uh piakkhiatnate khempeuh ahi zongin Topa Pasian, tuni nangmah hoihna pulakna, nong hopihna kammalte tungtawnin tha ka kipiakna uh Topa, nangmah kumpi na sem bek tham loin lungdamna tawh Topa nisimin na min a phat zo na tate mimal kim ka hih theih nadingun mong nei lo itna tawh hong it i Pa Pasian hong itna thupha, sisan manpha tawh hong lei hong tan a, eite mawhna pan hong gumkhia Topa Jesu hong hotkhiatna thupha le nisim i nuntakna ah Pasian deihna bang na makaih theih nading hong makaih lam hong lak tha hong guan tawntung Kha Siangtho ompihna in tuni a biakpiakna luinote khempeuh tungah tu le tawntungin omin kip denden ta hen. Amen. Lungdam hang e le, Topa mimal kim thupha hong pia hen aw maw. Den ciangin ah, langte in ah paisuak pah ding. Ei manin ah tua zong a kigen khol hi hang e. Nitak la sin ding mangngilh kei ni ci zong tua pulak lai hi hang e maw.